tonu le gagana o le taeao. O ave o le la ua punitia foi i puao. E sau malu e faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. E tio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Lisiti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupe luga o le moso o i pula. Le laga ali ua puaina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Le tio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le sao o le taeao ua mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafoi atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Le tio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le itio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Ia, e toe faatalofa atu Samoa i lenei vaega o le afiafi ina ua 28 minute e tea ai le itula e 7. Ia, e talitonu lea foi ua taitai mai lo outou soifua ma so matou nei ola i lenei foi vaega o le tautua ma le auaunaga, ia, a lau leitio faalogologo, siufofoga o le taeao fou, a o faapea ona matou tautua atu i nei i Long Beach i California, i Los Angeles, California, ia, i le United States o Amerika. E i ai le talitonuga o lea foi ua agalelei le Atua i lena itu lalolagi o lo o mafai ona e mafuta mai ai, ia, faapea foi ona taitai mai so matou ola. Uma atu le aso ananafi, ioe, alafai mai le, le aso analeila i le taeao analeila, agai atu i feau ma galuega masani, toatele foi i tatou i lenei atunuu, ia o lea ua manava atu feau ma galuega ua foi atu i maota ma laoa, ia, a ua faapena foi ona agai mai le tatou tautua i lenei itula afiafi e amatalia foi feau ma galuega, ia, o lenei foi aso. O le tatou taimi lea ua tulai mai i le 29 minute toeitiiti afa le itula e 7, ia, i le aso 26, aso 26 feagai ma lenei vaega o le lalolagi o lo o faapea ona matou tautua, ia, ma faapea ona auauna atu ai i lo outou paia ma lo outou mamalu. Ia, e faapea lava, ioe, le aluga o le tatou polokalame, e le mafai lava ona laaloa tatou afe i lo tatou Atua, ioe, seia tatou fesili i ai, ia, aumaia ana faamanuiaga, aumaia lona mana, ioe, lona Agaga Paia e tautoaluaina se vaivai, ia, a o se valea o le tagata, ia faatoa mafaia ona o tatou faia o se mea, ia, pe a mafai ona mafuta mai lona Agaga e tautoaluaina ia lo tatou, lo outou paia ma lo tatou, ioe, i lenei vaega o le afiafi. O le mea lea, ia tatou alu i se pese, ioe, tatou o i se pese faaleagaga, ia, e amataina ai le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Faafetai tele le Atua lo matou Tama, faafetai lou alofa ma lou agalelei, lau pule faasoa i lo matou ola. Matou aulia ma le manuia lenei ituaso, amatalia foi feau ma galuega masani o lo matou o atu ia te oe e te faamanuia a o matou tautuaina o matou tagata i so o se tafa o lenei lalolagi. E logo puialiia, ia, o matou faasoa i au meaalofa i le ola nei. O le tatalo o le Tama e auina mai lou Agaga Paia e tautoaluaina la matou tautua o le a faia nei. Faamagalo o matou tagata, magalo o matou leaga ma o matou faaletonu. Valaau i lau afio, ioe, e le mafai lava ona o matou faia se mea e aunoa ma le Agaga Paia o oe lo matou Alii. I le suafa o oe lo matou Alii ma lo matou Faaola ua ole ma valaau ai. Amene. Ia, lena Samoa ua maea ona tatou momoli lapalapa o malo, ia, le pese pei sa outou faafofoga i ai ma le tatalo na ou tataloina, ia, e fai ma sui o tatou uma. E lelei lava ona o tatou muamua ona ave le viiga o le na faia oe ma au ma tatou uma, ia, aemaise le lalolagi ma mea uma o lo o tumu ai. Ioe. Aua e i ai le talitonuga, o faiva e tapuaia, ia o faiva manuia na. Ae i ai foi le talitonuga, e le o mafai ona tuulafoaiina i tatou e lo tatou Atua. O lona uiga e le mafai ona faapea po o ai lava le ituaiga tagata, ioe, o le tagata ua talitonu i le Atua, ia faapea foi, ioe, laasaga ma amataga so o se mea tatou te faia. Ia, o le aso fia lenei? O le aso 20 ma le fia? 26. O lona uiga toe 4 i le toe 5, toe fia aso, uma lenei masina. Ia, e le o toe mamao, tatou oo loa i le masina lona 9, 10, 11, 12, uma le tausaga. Ia se i faauta. Leaga le mea e vave o le taimi, vave le tausaga, lea ua te i lava ua tatou oo mai i le masina lona 9, e le i leva atu, ioe, le amataga o le tausaga ma le maumaliu o le faamai. Ioe, o le mea mautinoa o le mea lena, e le i mafai ona galo le maumaliu o le faamai i le, ioe, Ianuari, Fepuari, Mati, Aperila, Me, taimi leaga na o le faamai i inei, ia ma so o se setete tele tagata o le tatou atunuu na maliliu ai. Lea la ua toe oo mai le masina lona 8 lenei, a ua toe osofaia i tatou e le faamai. Ma e le mafai lava ona ou alu ese ma le amataga lea, ioe, o le tatou polokalame. Samoa e pei e tau lagona lava le faanoanoa i nisi taimi, ia ona e oo mai foi i le aso, ia ae maua mai foi tala, ia ua maliliu nisi o le tatou atunuu. O lea ou te talanoa atu i inei i Amerika, faailoa mai e nisi, ioe, o uo ma paaga i le IOUTA, ia toafa tagata o lo latou aiga, ioe, ua faapea ona toesea le soifua ma le ola ona o le saua o lenei faamai, ioe, ua faapea ona aafia ai lenei atunuu ma le lalolagi atoa. Ma e pei e moi lava, ioe, e lagona lava e moi e le masani le toatele ua maliliu, ae pei e tau lagona lava i tino, ioe, le lagona o le faanoanoa pe a oo mai faapea le valaau i le toatele o ni tagata o lo tatou atunuu e maliliu faapea i se taimi itiiti faapea. Pei o le lagona lena e, ioe, ta te tau amata atu lava, ia ae pei e le o le fefe foi lele i le faamai, ae o le lagona e afua lava ona aafia o tatou tagata ona o le le usitaia o mea ua aumaia ma faatonuga ua aumaia, ia o tatou faaeteete ma o tatou agai e fai tests ia ma fai tui. Pei o le mea lava lena o lo o lapataia, ioe, o au o lau test mulimuli, ioe, po ua lua i le 2 vaiaso talu ai, o le faatolu ai lena, ioe, na test au. Ioe, so faafetai i le Atua ua maua mai na test, ioe, e negative uma, uma ona fai ou tui e 2, a o lea e faatalitali le tui e tasi lea faapea e faaigoaina o le booster, ia po o le tui foi lele e booster i luga le immune system o tatou, lea e fai si, ioe, lea e tele isi ituaiga gasegase e maua ai. Ia, a o le i amatalia la le tatou polokalame, ou te amata lava faapea Samoa, amata i le a? I le anauina o lau faafofogaaga. Ioe, o le faigata o le vaitaimi lenei, ua i ai folafolaga a isi tagata. Ioe, o isi faasalalauga le totogia o lo o sau nei, ioe, e faapea e leaga tui. Ioe, sau foi nisi faamatalaga o mau faamatalaga e le faavaea, ua aumai o le fuainumera ua sili atu le fuainumera o tagata maliliu a ua uma ona fai tui nai lo tagata e le i fai tui. Ia e saili atu lava, e matua sese lava lena faamatalaga. O le toatele o i tatou ua maliliu, ou te le o talanoa atu i se isi atunuu. Ioe, o lea ou te talanoa atu i tagatanuu o le tatou atunuu. Lea la ua ou confirm ina, ia le news mai Ausetalia, o le tagata Samoa muamua la lea lea ua mautinoa, Siulugalii ma Liulitina o lo o i le falemai, ioe, i si ona toalua. Ou te le o iloa po o sologa manuia po o le a se tulaga o i ai, a o lo o i ai le fanau, ioe, talavou, tamaiti laiti i le fale. Toatolu ea le fanau pe toalua, a ua amia le tina. Ae o lona uiga ou te le o iloa po ua iloa e le tama ua maliu si ona toalua. O le tele ia o tala faanoanoa pe a oo mai i le matautia o lenei faamai. A oo ina pesia uma le ulugalii ae ave faatasi, tulou, ae ave faatasi i le falemai, se leaga le mea e faanoanoa le tala e aumai, maliu le isi po o le tama po o le tina, ae le o iloa e le isi o la e lava e finau, ioe, ma le mai, ioe, le mai ma le magalo pe toe foi mai i le fale pe leai. Ia ou talanoa atu foi au faapea, ae oo foi i totonu o lo maua aiga ituaiga tulaga faapea. Ioe, e pei o mea na pei ta te talanoa talanoa foi i nei mea, ae i ai lava le taimi pei ta te faanoanoa ai ota lagona ma ota mafaufauga pe a tulai mai. Ioe, leaga o le oti lava ia, o le mea tatou te oo uma i ai. Ae le o i ai se faamoemoe tatou te feoti ona o lo tatou faatamala. Pei o le uiga la lena o le matou feau tatalogo pea Samoa, agai e fai suega ma agai, ioe, afai loa na e iloa na e i ai i se nofoaga sa i ai ma se tagata o lo o i ai le siama, ioe, sau loa alu fai le test. Ma foi mai loa i uta i le mea na matou malaga i uta mai loa o fai test, ioe. O nai mea faapea Samoa, e pei o le lapataiga faifaipea, ioe, ou te amata ai le polokalame, o le feau lava ia e taulogologo, na ona tuu atu lava faaufala i ou autafa, ae pule lava le tagata ia. Matou te le, ioe, faamalosia foi oe ia e alu e fai au suega ma e alu e fai sou tui. Pau lava lea o le matou feau, ia o ai ea e mafai ona alu atu uu lou lima ma taitai oe i le falemai? Leai, o tatou uma, we are grown people. Ioe, ua e iloa lelei lava le mea e tatau ona fai. O lou alu e a? Ioe, aisea? Leaga a le mafai ona take care ina tatou muamua, o lona uiga e tatou te o atu foi ma avatu le faamai i isi tagata innocent e le i oo i ai. O le uiga la lena o le mea e amata atu ia i tatou. Amata atu, aua tatou te faamoemoe, amata, a e alofa i lou aiga, a e alofa i mea e te fealuai ai, alu e fai lau test, alu e fai lou tui. O le anau lea a le tatou polokalame Samoa i aso uma ou te tautua atu ai mo oe, leaga o lea lava toafa na oo mai ia te au i le aso nei e ese mai ma le toa-12, toa-14 lea na ou talanoa atu ai i le vaiaso lea. Ia, o se tala le manaia, o se tala e faanoanoa ma e tau fai tofu lagona uma ai, ioe, le ogaoga. Ae pei ona ou fai atu, o le faaletonu, ona e pei o Amerika lava ia, ua faitauina i le ituaiga lagona foi lea, pau lava le mea aumai ia te oe le usitai e te alu e fai ai au suega ma fai lou tui, ae ou te le o toe faalogo atu lava na gata lava i le masina na tea nei, a o lea ua oo mai lava i le taimi nei e leai se lockdown o faia. Ioe, o lona uiga, o lea lava ua aumai le saolotoga o le tagata e alu e faataunuu ma fai ona tui ma fai ana suega. E pei o le ituaiga life lena lea ua ola ai tatou i inei i Amerika. Ou te le o toe faalogo o faia se lockdown, tailo i ai faasao mai au e se isi se tete ese mai California, a o lea ua aumai le saolotoga, ua i ai falesa, ua i ai aulotu ua tapunia ua le toe faia ni lotu i Aso Sa. Ia pei o lea lava e aumai i le saolotoga lautele o tagata, a o le faamoemoe e te alu e fai ou tui ia ma e usitaia. O lona uiga, o le fualaau sili lava mo tatou, ioe, o le a le igoa o le fualaau lea? Faaeteete. E le o faaeteete foi lele i le tamapese, a o le faaeteete, ioe, tatou te faaeteete ma tatou tausi ia poloaiga o le faamai. O le a, o a ia tulafono o le faamai? Fai le puni fofoga, fafano lima, fufulu lima i taimi uma, ioe, ia ma tautuana e aua le soona fealuai, ioe, i mea tumutumu. A e iloa lava e te le o sefe e le i faia sou tui, ia aua le alu i maliu. Ioe, tuu, ioe, nisi faaeteete e toe maua foi sau sua i se isi taimi, pe toe maua foi sau teutusi i se isi taimi, ioe, ae faaeteete le feoai i ia mea, ioe, a ua oo mai lava le maliu, ioe, faataitai ona fai i luga o le Zoom le tatou sii. I le taimi lenei, leaga o lea ua toe malosi mai le sau o le faamai, ioe, pe o le a le ituaiga mea i inei lava i Amerika ia, ua tele le mea o le Venmo, na i ai mea e fai le Venmo account, e fai le a lava ituaiga account eseese e lafo ai tupe e fesoasoani ai i maliu ma mea faapena, ia ae tau tuuitiitia le mea o le feoai ia ma asosi atu i tagata. E pei ona ou fai atu, o Amerika lava ia, ou te le iloa pe toe fai ni a latou lockdowns pe leai. Ai seiloga ua vaai mai Amerika ua matua solo oti, ioe, e minute lava ma feoti le toaselau, ia e pau lena o se faiga. Ia, ae le o i ai se lockdown o latalata mai i lau tau faalogologo, pau lava le mea o lo o timai ai Samoa e le atunuu pele, o e fai a outou suega. Fai a outou test, a faapea na e alu i le lotu e tumutumu, sau i le Aso Sa alu e fai le test. Ioe, uma ona fai le test, ia fai le tui. Tatou te le feoti ai, ioe, ae tatou te feoti ina ua tatou le usitaia ia le feau ua tuuina mai mo i tatou. Ou te amata atu faapena Samoa, ia tatou usitaia pei o le lapataiga lea na aumai e le Setete o Kalifonia i le matou auaunaga, ia faailoa atu pea ia te outou, aua le fiu lau faalogologo ma lau maimoa mai, ioe, i nai faifeau o lo o taulogologo atu le taua. Tolu vaega, tolu ituaiga na e aumai ua uma ma pasia lelei mai e le FDA, ia po o le Food and Drugs Administration, ia o lena, ioe, tatou usitaia o le Pfizer, Johnson and Johnson ma le Moderna. O tui na e tolu e te filifili ai, ia ae usi mai lau faafofoga i le taulogologo atu. Greetings, Talofa. My name is Reverend Lee Sepulona Tanuvasa, the president of the Siufoga Taeao Radio Samoa USA. Matou tautuaina le tatou Setete o California ona o tulaga o le faamai. O le ulutala lenei mataupu o le Vaccinate All 58. Together we can end the pandemic. Faalototeleina i tatou ina ia fai tui faagata e puipuia ai lo outou soifua ma le tatou ola. O le tatou galulue faatasi e tatou te maua ai le manuia, taofia ai le malosi o lenei faamai. O le tasi tulaga lelei e pei ona matou galulue ai, o le logoina lea o outou i tulaga o tui faagata e pei ona saunia i le tatou Setete. E leai se totogi, ae tolu tui e mafai ona fai ai lau filifiliga. Ae ina ia maua faamatalaga atoatoa ma lelei, faamolemole, logo le tatou Setete, valaau i le numera lena o le 833 422 4255. E le gata i lena o le upega tafailagi e pei ona tuuina atu, myturn.ca.gov, e maua uma ai faamatalaga ia aua lou silafia lelei e fai ai lau filifiliga lelei i lou lava finagalo faitalia i le tui o le a e talosagaina ina ia manuia ai lou soifua, puipuia mai ai oe i lenei faamai pe afai e le i faia sau tui. E le gata i lea, aua tatou te faatamala, ia fufulu pea outou aao, fai le ufi fofoga, tausi le va, ina ia puipuia mai ai ia te i latou e le i faia ni o latou tui faagata, ia aua lava lo latou foi soifua manuia ia e tusa ai o le faamai. So we continue to encourage you to please call the toll-free number on our screen in order for you to receive proper and good information so that when you do your choice, you do exactly what you wish for. It is free. It costs you no money at all. But you have to look at also the website is given to you on the screen so you can continue to look into the proper information again so you can make your own proper choice. O le mea lea, Samoa e, ia aemaise le mamalu o tagata o lo o papaaao i le tatou state, o le ulutala lena o le faamoemoe o lenei polokalame. Vaccinate all 58 ina ia tatou nofo puipuia ma nofo manuia ai ona o le feagai ma lenei faamai. Ia manuia tagata uma o lo o i totonu o le tatou state. Manuia oe Samoa. E ala agalelei o le Atua i nei faamanuiaga ua tatou maua, e leai se totogi. Soifua. Welcome, dear families, friends, and fellow citizens. I am sitting here before you today in honor to represent State of California, Vaccinate All 58. I, Pastor Samuel Alopopo Matafeo, pastoring Siufafoga o le Taeao Fou Family Church. I am also an announcer, Siufafoga o le Taeao Fou Family, Radio Samoa USA. I also work at the cemetery, Green Hills Memorial Park, mortuary, and cemetery. I never seen or experienced anything like this in my whole entire life. I have seen many people that are crying from outside the gate, not be able to get in to say goodbye to their loved ones. Because of this pandemic has bring so much pain into our lives. 15 months ago, we were in the darkness. Now, thankful, the state of California has offered to all of us today a free shot at it. Pfizer is safe and used. Johnson Johnson, safe and used. Moderna, safe and used. All these three choices is available to you is free. Samoa le atunuu pele. O te paʻi malu atu i o lo outou paia ma lo outou mamalu. I le aoaia e lau puaa tama faiga. Ae pau o lenei, ua tuuina mai e le Setete o Kalifonia ia te i tatou uma lava le faaaogaina o le fesoasoani taua ina ia puipuia mai ai o lo tatou ola ma le soifua mai faigata ma puapuaga o lenei faamai. Ua ia tuuina mai ia te i tatou le faaupuina faapea, e leai o se totogi i lenei tui e te faaaogaina. Samoa le atunuu pele, alo maia, fai o lou tui, ua aumai e le Setete o Kalifonia ia te i tatou lenei fesoasoani sili ona tāua mo i tatou uma lava. Samoa, ia manuia o lau filifiliga. Soifua. Ia o lena Samoa. Ioe. O nai faifeau feagai ma le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, ia lea lava ua faaeleelea e avatu le fautuaga mo i tatou uma lava. Ioe, pei e afua ai ona ou amatamea i le tulaga lea. Ia ua ta faanoanoa i lenei aso, ta faanoanoa ona o le oo mai o tala. Sole, e toafa tagata o se aiga e maliliu le faamai, e le se tala matagofie i se faalogo. Lea foi la ua ou vaavaai atu ma faitau atu nisi o comments i si ulugalii lea mai i mai Ausetalia, e le i toe maua se news. Pau o le mea lea ua ou vaavaai atu ai, you know, the husband is still fighting for his life. And it's very sad. Sad. Lea la ua maliu le a foi le tina, e le i toe maua mai se latest news mo i tatou. A pau lea ua ou faitau atu i tamaitai o Longitude. Ioe, the husband or the father is still fighting for his life. What a sad news. Talanoa foi ma nisi o tatou i lenei le aso, ia pei ta te tau aloalosa lava ma le faalauiloaina o latou suafa. Ioe, ta te fai foi ma le faaeteete i aiga, E pau lava le mea o lo o saili mai o fuainumera toafa na taunuu mai ananei, ioe, ia, o lo o faapea ona. E i ai foi la se tamaitai ou te le i iloa, o lea faatoa ou maua le tala atonu e toalima i ai. Sa ma galulue, ou te le iloa se i ou faamaonia, se i, ioe, sa matou galulue i, ai, sole, ou te le iloa po o le a, ioe, sa matou galulue i le vaega o le SSIG, ou te le iloa se i ou faamaonia ona toe, ioe, i Las Vegas, ia, ou te, e le manaia nei tala, ioe, a o le toatele, le toafa lea na aumai ananei, leai ma se isi o latou na faia se tui. Pei o le faanoanoaga lena, ioe, Samoa e le atunuu pele, ioe, a oo mai tala faapenei, tatou te taufai ioe, tofulagona le mea o le a? Leaga o lea lava ua aumai folafolaga ma aumai avanoa ia i tatou uma lava, tatou te ono usitaia ina ia tuuitiitia ai. O le leaga o le mea, e le pei o le cancer, e le pei o le foi le faamai, e le pei o le diabetes, e le pei o le a isi faamai, e le ni faamai pipisi, e le pei o faamai na e le pipisi. A o tama la ia e omai nei, sole, ae, e tele mea o le pipisi le mafaufau o le faamai, ae a maua ai le tagata e toe lava ina a leai se, ma e pei lava o le emo o le mata, ioe, pipisi lava, a alu atu le siama ia te oe o lo o i ai nisi mai e ono aafia ai, o lona matautia lea. A tele se taimi e talatalanoa atu ai i le mea lea, ioe, aua ne i tiga ou fofoga, aua ne i tiga ou fofoga e te matamata mai ia te au, ia ma e faalogologo mai. Ioe, o le feau tau ave pea ma tau ave pea ma tau logologo atu pea. Samoa e, a faapea o lua fesasi lau faafofoga ona o ni tala le savili ua taia ai lau faafofoga, ia po o ni alaata ua e vaavaai ai ma lua fesasi ai, o le fautuaga, alu e fai ou tui. Aisea e fautua ai faapea? Ia lea foi o le a toe fai atu, aua ua uma ona pasia mai e Faalapotopotoga o i latou e i ai fomai ma saienisi ua tuufaatasia o latou ioe, le atamamai, ioe, ma ioeina ai o le fualaau lea po o le tui lea ua talafeagai mo le puipuia o lou soifua ma sou ola. O le ala lea e ala ai ona ou tuitui pea ma tuitui pea i ou faitotoa, i aso uma ou te tautua atu ai mo oe Samoa, usitaia. O le faasalalauga lea faatoa uma atu nei, e le se mea na matou nonofo lava matou ma fai. Na tou te vaai mai i posters behind them o mea mai lea foi to vaccinate 58. O le a le 58 lea e aumai i California? O le 58 ia mo vaega foi ia ua taua o le a cities, cities totonu o le a foi counties, o counties, o cities e fausiaina ia counties. So e 58, 58 counties o le setete o California, mea na e ala ai ona fai mai to vaccinate 58. Ioe, ae le o le faamoemoe e gata i le 58 counties o le setete o California. O le faamoemoe o California ia faasafua atu, ioe, i le lalolagi atoa o fea lava le mea e lagona ai le tautua, ia usitaia. Ia usitaia faamolemole le atunuu pele. E le o se mea e faia ai lou alu atu ae fai mai e, ioe, i luga o le social media e lua fesasi ai. Muamua alu e fai lau test, alu e fai lau test, a e foi atu loa i ni mea tumutumu sa e auai, aemaise lava tatou i inei i Amerika. E le o toe faia ni a tatou lockdowns. Pau le mea o lo o faamalosia, alu e fai le test, ma e alu e fai le tui. O lona uiga, o Amerika lava ia, i usitaia mea ia, a ua faataga lava tatou e feoai faatasi ma tagata o lo o i ai le siama. As simple as that. Ioe. Aua lea e le o aumaia ni tatou, e le o toe faia ni tatou lockdowns. Tailo i nisi setete, o California lava ia, e i ai lava latou a ua tapuni lava lea ekalesia e le toe faia se lotu, o le mea lena lea ua i ai. Ua aumai lava i le saolotoga faitalia o le ekalesia, o le aoga, Ioe, o le tagata ia i le mea e alu po o fea le mea e alu i ai, a o le mea o lo o lapataia, ia faia tui ma alu e fai suega. Tele le faafitauli o nei mea, aisea? Saolotoga o le freedom, aua la tatou te taalo ma faaaogaseseina le saolotoga, a o le fautuaga a le tatou alaleo, se alu e fai ou tui, alu e fai ou tui, e le o se mea e fai ai sou finau mai, ia po o se faafiapoto mai i le tatou polokalame. Ioe, e ta te alu, alu e fai ou tui ma fai ou suega. A o le taimi lenei, ia, e manatua ai e le tatou polokalame nai aiga uma lava, o lea la ua 16, ioe, e pei o se fuainumera faapena, tagata o le tatou atunuu i Amerika. O Amerika o le atunuu tele toe toatele. A e faapea mai e toatele Samoa i Niu Sila ma Ausetalia nai lo Samoa i Amerika, lea ua fai atu lau tala ia te oe, e sili atu ona toatele Samoa i Amerika nei, nai lo Samoa i totonu o Ausetalia ma Niu Sila. E fua i le a lau tala? O Amerika nei, e atoa i ai le mea tau o le Samoa e afua mai ioe, i le tai samasama o le Tuimanua, ia seia paia Falealupo. Ioe, o le, i ina e maua uma i inei Samoa uma. Ioe, Tutuila ma Manua, Upolu ma Savaii, Manono ma Apolima, maua uma lava i inei. E le pei la o tatou i Upolu, ioe, i tatou i ina i Ausetalia ma Niu Sila, o le toatele lava o tatou i ina, ioe, o Savaii ma Upolu. Ia, e le faapena le lagona, o le mea ua aumai i inei i lenei sitete, o le faamoemoe e tau atu ia outou i ina i Niu Sila ma Ausetalia ma Samoa, po o fea lava o lo o aumau ai o tatou tagata, alolofa maia. Ioe, alolofa maia, o e fai outou tui. Fai outou suega, fai outou tui, ma faaeteete le soona feoai solo ma le omoomo o le eleele. Ia o le mea lena e ala ai ona tupu le pepesi o le faamai, o le soona feoai solo ma fai solo outou vae, ia ae manaia lava le nofo, seia vagana alu i le galuega, sau i le fale, alu i le faleoloa. A o le mea foi lele o le alu ma afeafe solo i fale o isi aiga, ia pau lena o le mea e maua. E lua lava mea o le maua mai ai le faamai, mai atu ai, ia ma le feaveaveai tala. Ioe, ulu atu i le fale o lea aiga, ulu atu i o, soia le, ioe, le feoai ia ma le mamai ai o tatou, filemu le tagata i lona fale, manava atu loa pulou le afa ma le povi, o le mea sili lena, ioe, o le faaeteetega sili foi lena mo i tatou uma. Pese le lata atu, e aualofa atu ai le tatou i nai aiga uma lava ua oo i ai le valaau a le Atua. Ia tatou te le iloa po o le a le ituaiga, po o se valaau, po o se finagalo lea o le Atua, pe leai. Tainane lava o le tatou mamai ona o lo tatou faatamala ma le le usitaia, ia a o lea foi o le a faapea a tatou tala, ia o le finagalo lea o le Atua. Ae tuu atu i lau faitalia, pese lea, ioe, faamaise atu le Atua i nai aiga uma lava ua oo i ai le valaau paia ona o le faamai. Ia, se mai lau faafofoga. Amen. Ioe. O le matou pese lena matou te aualofa atu ai Samoa i nai o tatou aiga uo ma e masani, ia ua mafai ona oo i ai le le migao ia o lenei faamai. Se i ou faatalofa atu i nisi o mafai ona mafuta mai, ia e talofa Tonu Matai, Malaetolu Efu, Fuatino Faimalie o lo o mafuta mai i fea taua? Akenese Dunlop, Leilani Kamu, talofa uso. Oi, sole. Ia, alofa atu i le aiga pe a faapea o lo o faafogafoga mai pea. Puava Alefosio, Nila Apaula, faatalofa atu. Ioe, ia te oe tuafafine Leuluaialii Agnes Moores, malo faafetai o lo o mafuta mai i Brisbane, Ausetalia. Ia, faatalofa atu foi i lau Afioga i le Tiakono Etu, ia ma le faletua ia Ausa Jennings Nuu, ia ma le aiga o lo o mafuta mai i Seattle. Longitude Alam, malo faafetai. Sydney, Ausetalia. Lily Sain Sidu, mafuta mai fea? Ia, mafuta mai Ausetalia, ioe. Tini Moasau, Denver, Colorado, faafetai tele ia le mafuta mai. Lima, Le Mamea Lima, po o Lima, o lo o lea ua faapea mai 10, 29 minute e tea ai le itula e 12, ia o le faatoa afa le aso ia outou, lona uiga o fea? Melepone, Ausetalia, faafetai tele. Ioe, Kelly Langhing, ia faafetai Kelly le mafuta mai. Flarosa Muliau Masealii, faafetai, mafuta mai Melbourne. Petronilla Sola Leota, malo faafetai. O Peta Winchestein, pe ia se lalo malava taua a, pea, ia lelei, faafetai. Le uluai alii, ia Agnes Moores, ia, faafetai. Faaolotane Mulifusi ma Ta'u, ioe, Puava Alefosio, mafuta mai Ausetalia, faafetai tele mo le feiloai mai Puava. Akia, ia, na Tuifaiga Momoe Mausu, o lo o feiloai mai i fea taua Moe Mausu, ia, lena, le iloa po o fea o lo o mafuta mai ai. Ia, Saolele Fredson, mafuta mai Salt Lake City, Utah. Malo faafetai, ia, le feiloai mai lenei vaega o le afiafi. Joyce Asiu, malo faafetai. Ioe, sole, fai soo tele. Agaseata Muai Malae, mafuta mai Aukilani, Niu Sila, faafetai uso, faafetai mo le mafuta mai. Tapuitea Snowy, faapena foi ona mafuta mai Porirua, Wellington, Niu Sila. Malo faafetai feiloai mai lenei vaega o le tatou polokalame. Ia, faatalofa atu foi i Kerisimasi Atileo, o lo o mafuta mai Aukilani, faafetai le faafeiloai mai, ia faamanuia foi lau susuga ma le aiga. Ioe, ia, Lily Lebris, o Lily pei na taimi muamua se Lily pei ia e tau sao au a pei na e faatalofa muamua mai o Switzerland ea. Ia o lea la ua mafuta mai New Caledonia, ia ou te le iloa la po o Lily e fealuai i se vaa po o le a le tulaga faapena. Ia Lily faaeteete, ioe, faaeteete mo le faamai i lenei vaitau. Matamua Anae, Fraser, Lalotoa Tiatia, ioe, mafuta mai i ina i fea Sydney, Ausetalia, ia Lalotoa Tiatia. Ua ou vaai atu i le igoa lea Lalotoa, ua ou manatua ai ia se paaga foi a lenei alaleo, o se uo lelei e i totonu foi o le matou aiga le Fast Supporters Group USA, ia si alii o Toa Mataafa. Pei ua ou vaai atu i le suafa lea, toe faamanatu mai ia te au si alii o Toa, ioe, na avea foi le soifua, ave foi e le faamai. Toatele o se uso iloga i le mea tau, ioe, musika i lenei foi atunuu, tama tuai o le penina o le Tiafau, ia o lona suafa foi lea o Lalotoa Mataafa, na avea le soifua i le amataga o le tausaga lenei, ae ave foi e lenei faamai leaga sole. Leaga o lenei faamai tele uo ma paaga ua ave, ua avea e lenei fomai, lenei faamai lo latou soifua ma lo latou ola. Ricky Motu, malo, faatalofa atu ia te oe. Monise Lua, Le Foi Sivaa, ioe, o Julian Pele, po o Pele Afa, po o Afa Asiata, ia faafetai feiloai mai mafuta mai Utah, faatalofa atu i le tatou polokalame. Atonio Tovi o Talofa Uso, faafetai ia le mafuta mai, alofa atu. Pelepele Masoe, o a mai outou i Niu Sila uso, ia alofa tele atu mo outou uma i Niu Sila. Kimora Peterson, faafetai tele ia le mafuta mai i lenei vaega o le polokalame. Princess LS Sola, ioe Malapoutoa, mafuta mai San Jose up north, faafetai tele Mala ia le ioe fesoasoani mai. Ia, Fatu Tauanuu, Pine Vaifale, Hope Aleni, e Moni Flo Apete, Tiuli Leifi Fatutole, talofa Tiuli o a mai. Ioe, ia la e le fiafia se i le fast ia ma e le toe sau ai le tatou polokalame. Ia alofa tele atu ia oe le tuafafine, faafetai i le feiloai mai. Longitude Alam, Sydney, Ausetalia, ioe, alone 57% of the population already vaccinated. Ia, lelei. A o le sao lena o le tala a Longitude e le i maua se tala i si tamaloa o lo o finau pea mo lona soifua. Po o le sao lea, ia, lena. Ia, a la le fai mai, no news from couple who the wife passed on Monday night and the husband is fighting for his life still. Ia, o le tala lena o lea e aumai. Ioe. Ia, malo lava le soifua manuia, ia ma le toatele o tatou e le i oo atu i ai lau faatalofa. Ioe, ia, i se taimi foi o ou oo atu ia te outou, ae mo le taimi nei, ia, manatu o le a agai le tatou polokalame, ia ona e tele foi ni mataupu e fia talanoaina, ia ma tatou faasoa i ai. Herman Courts, ia, faafetai le mafuta mai. Manatua foi le mea lea na vevesi mai ai Samoa ua faapea ua avea, ua aveesea faila, ua aveesea ia po ua hack ia ia foi le igoa o le mea, ua hack a latou ia faila a le Ofisa o Galuega po o le Public Works. Ioe, pei o i ina lea e Minisita ai, ioe, ia le fetalaiga ia Olo. E ala ona ou fia talanoa i le mea lea, leaga sa paia i le tatou polokalame foi lea na ou talanoa ai i le taimi ua alu, o le mea o le atinae ma suiga. Ioe. Na fai atu la le tala, ona o le atinae a Samoa, pei o i o le department lea e tele ina agai i ai, e ala ai ona ou taua le ufapalagi o le infrastructure, po o galuega tetele a le atunuu, pei o i i le department lea. Lea la na aumai, na faalogologo uma ioe Samoa i le aumaia o le tala. Pei e ala ona ou toe talanoa i le mea lea, le gata o tala na ou faalogologo uma i news mai Samoa, ioe, o le mea lea na aumai ua hack e tagata ia e le iloa po o le... A o lea la ua toe sau nei le tala, e le gata i le toe maua o a foi, o faila ia na leiloa, ae sau ai tua ma le mea ua faapea mai ia le CEO po o le Pule Sili foi o lea Matagaluega, e le i manatu ioe i se tulaga faapena. Ua ou toe talanoa atu i le taimi nei i le faaeteetega o mea nei, ioe, o tala feaveai. Ioe, e fai atu foi la lau polokalame ananafi, ie, ananafi, ae aumai foi i luga e le tatou, e taua mai ai ia le terminate o le a, le terminate o le service a le sialii o Oscar. Ioe. O lea la faatoa pei o lea faatoa manino lelei mai, na ou ave sao lava lea o lau message, ioe, ma te tele lava ina ma, e i ai taimi ma te talanoa ai ma le Minisita o Tupe, ia, na sa ma talanoa foi po o le vaiaso ea foi lea na ma talanoa atu ai i luga o le leitio, ma lea la e le i maua mai se tali, ae na ou manao lava e aumai sao, ioe, from the mouth of the horse, pei o ia upu e lelei lava le aumai sao i ina le upu e manino ai mea. Se ua tau fefe sole, Se aua le toe aumaia i luga ni mea le mautinoa, ioe, tatou aumai moa seiloga o mea mautinoa, ia faatoa tatou talanoa lea i ia faiga faapea. Ae pei o le o le o le o le o le mea la e taua i le tatou polokalame ina ua toe aumai le tala ua toe maua, ma pei o se tala fiafia le mea lena, a o au lava ia ma le polokalame a le a foi, a le fasa le vale ae taunuu, e le o le mea taua lena ia te au ua toe maua faila. Ioe. A o le mea taua, aisea na fenumiai ai, ioe, ma leiloa ai po o fea le mea. Pei o le fesili tele e tulituliloa, o le a le mea ua tupu? Aisea le mea ua leiloa ai po o fea le mea na feosofi ai mea i le taimi lea? Na i ai se tasi na ia taumafai e faaleaga ia computers pe leai po o afai la e leai, o lona uiga e le o atoatoa ia le aufaigaluega. Ioe, e le o i ai le atoatoa i mafaufau o le aufaigaluega ina ia tulai mai lona lelei mai le tuanai i le vaega sa i ai i le tuanai ma le vaega ua tulai mai i le taimi nei. Pe a fesili, why all of a sudden? Te i a ua nunumi faapea computers ma taumafai ai ma oo mai ai tala ia, ioe, i le lalolagi o Samoa salalau solo ua hack e le tagata computers a le, a le Public Works. Pei o nai mea ia e tatau ona au i ai le tatou vaai. Nonofo nonofo lava te i ua faapea, lea la ua uma le vaiaso e tasi a ua toe sau le tala, lea ua toe recover ia, ioe, ia files ia na leiloloa, ia ma lea foi la ua aumai le tala a le CEO, ioe, le afioga ia Magele, e i ai lona manatu e le i oo i se tulaga faapena. Ioe. Aua talosia, aua ne i toe tupu ni tulaga faapea. Ioe, aua ne i toe oo ni tulaga faapea. Lelei le silasila totoa, ioe, ma fai lelei galuega a le tatou Malo, ia ma le soona alu i fafo o tala faapena, ioe, ma le le mautinoa. Ia, e i ai le mea na ou faalogologo lelei ai ananei, o le tala na aumai i Samoa e le uso faasalalau ia Tipi Autagavaia, ona pue mai ai lea o le talanoaga mai foi ma Tuilaepa, sau sao lava i le fofoga o Tuilaepa. Si fasitala lea ou te manao leaga o lea lava ou te tulituliloa le mea lea. A ua faafetai lava ua sau i le fofoga o le sa fai ma Palemia o le tatou atunuu. Fai mai Tuilaepa i lana lipoti, ina ua saili mea ia o suiga o le faavae, e le taliaina e Tuilaepa ma le latou Vaega Faaupufai le faatautoga, o lea lava e tulituliaupu le faatautoga i lalo o le faleie. E le talia i ni vai e Tuilaepa ma le latou vaega. Ou te fiafia i ituaiga mea la, ituaiga mea ia e fetaui ai i e feiloai ai mafaufauga o Vaega Faaupufai. Lea la fai mai Tuilaepa, matou te le faatautoina matou e se Fofoga Fetalai seia vagana lava le Ao o le Malo. Ae pau la si faaupuga lea ua ou nofo ma tusi i lalo, fai mai le tala a Tuilaepa, o le ioimata o le Faavae o Samoa, o le Ao o le Malo. Faafofoga mai, lelei lo outou faafofoga, ia manino lelei mea ia. Fai mai Tuilaepa, o le ioimata o le Faavae o Samoa, o le Ao o le Malo. Ae fai atu le tatou polokalame, e le o se ioimata lena o le Faavae o Samoa, o le Ao, e le o lena, e leai. O le talitonuga o le siufofoga o le taeao fou ma le tatou, ioe, e le o le Ao o le Malo le ioimata o le Faavae. A o le a le ioimata? Sa savavali e tusa o le Faavae. O le ioimata lena. Ioe, e ao ona savavali e tusa ma le Faavae. Lea la ua fai mai o le Ao o le Malo le ioimata. O le a la le mea tonu lava lea o lea e finau atu ai le tatou polokalame? Tuumavaevae le Faavae ma le a? Ma le taiala. Constitution ma le faavae. E finau pea, ia ua vaai la i ituaiga tala ia ua aumai. O le a? O le a le mea e tau o le ioimata lea ua tau mai i i? Ioimata o le ao o le Malo. A lea e fai atu le tatou polokalame, e leai. Pe a silasila totoa, o le ioimata o le Faavae, o le savavali ai o ona tagata i le Faavae. Ioe. E le se ioimata le ao o le Malo, e se faauta la i ai. Le mea la lea na fai atu, o le Faavae lava ia, lea la ua pei ua tausi faaatua i i le ao o le Malo. Tulou, tulou. Aisea? O le faiga ia o suiga tetele e le faamalieina i luga o le a, o ai na suia le Faavae? Ioe. A lea ua fai mai le tala, sau sao i le fofoga o le taitai, ia po o le foi sa nofo ma le tofi Palemia o le tatou nuu. O le a le tala na sau i lona fofoga? Fai mai Tuilaepa, o le ioimata o le Faavae o Samoa. O le a le, le mea e tau o le ioimata? E tatau ona manino, tatau ona malamalama o fea e sau ai le mea e tau o le ioimata. O le a le mea e tau o le ioimata o le tagata? Ah. Lea, leaga o le upu lea na faaaoga, a faapea na e faalogologo ia Tipi Autagavaia i le aso i tala fou mai Samoa i le, ioe, ona e faalogo lea i ai i le aumaiga, ioe, e lea foi auauna ia le fasitala na, ae afua mai luga i le lē taliaina e Tuilaepa ma le latou vaega e o e faatauto i le Fofoga Fetalai o le Maota. O lo latou lava manatu, e finau pea e lē faatautoina se isi e latou, e lē faatautoina e se tagata lava latou, but the head of the state. Head of state, pau na o le tagata e talitonu latou e na te faatautoina i latou. Aisea le mea ua talitonu ai la? Fai mai le latou tala, o le ioimata lea, o lona uiga, o le Atua lea o le Faavae o Samoa. Vaai la i le mea lea, lea finau atu le tatou polokalame, e ao ona tuueseese le Constitution, lana taiala ma le Faavae. Ia vaai la, ua nutinuti ai i i mea fai mai o le ioimata. Pe a toe refresh le upu lea o le ioimata, o le a le, a faamatala le ioimata o le Faavae lea, o le Atua e faavae i ai Samoa. E sao pe sese? E sao pe sese? Ia o lena. Helen Solomona, ioe, o Ausetalia na o le lua lava tui o lo o avanoa mo matou, o le Pfizer ma le AstraZeneca. O le sao lena, o sao lau faaleoga. AstraZeneca vaccine, ia pei o le lua lena, o lea fai mai, ia o matou i nei e tolu, tui ioe, e i ai ma le Johnson and Johnson. O si vaega lena na taofia i le isi vaitaimi, peitai na toe ave fai sailiga ma fai suesuega, na pasia mai loa foi e le FDA, ia lea foi la ua toe mafai ona faaaogaina. Lucy Hakula, lelei lo outou faafofoga mai, se ua faaleo atu lava le tala lea a Lucy e fai mai i Samoa. Talofa le afioga, manaia polokalame, valaau mai au i le vai lenei o le redox signaling molecules, toe tului ai molecules e puipuia ai i ou musele uma o lou tino, toe faamalosia ai lou immune system e tetee si tetee ai si faamai po o virus ua pepesi nei, ia toe fausiaina musele fou, ia toe faaleaogaina musele ua mama'i. Suesuega saienitisi ma fomai o lo o i tua o lenei vai redox signaling molecules. Leai nisi o tatou o silafiaina, faafesootai mai au i lau Facebook page po o le Messenger page, lau faasoa atu lena. Tatou te manaomia. Lucy, e te talitonu i le tui pe leai? Pau lena o le mea e talitonu i ai taua. Ia mo i tatou ia e le talitonu i tui, e na ona avatu lava o le faafautuaga, o e fai tou tui, ae silasila ane la ia Lucy Hakula, Lucy Hakula, ia ma lana faasalalauga lea, ioe, valaau ane i ai se isi, pe a naunau ioe i le mea o lea ua aumai i sia foi i alo o le atunuu. Tai tutusa ma le mea lea na ou talanoa atu ai i le alii o Edwin Tamasese. Ioe, pei e pei e foliga faapena e lelei ona o tatou toe silasila totoa i nai vaega ia, ae valaau ane ia si tamaitai o Lusi, ia pe a e fia auai i le tulaga lea. Ia, ma le toatele o i tatou o lo o mafai ona ioe faamalulu atu lava pe a ou le taua ia lou suafa faamolemole ona ua fai si televave i luga o le tatou. Ia pei o le mea lena, Samoa, a ou faasoa i le mea lea, mea lea e tele ai lava le tatou polokalame i le tele o taimi, ou te taumafai lava e a foi, a o lea la ua ou fiafia ananei, ua ou faalogo atu ae aumai sau sao ai lava le tala a Tuilaepa, o le faavae o Samoa, o lona ioimata, o le ao o le Malo. Ua afua ai ona o latou le manao e sau se isi e a, e faatauto le latou vaega seia vagana le ao o le Malo. Lea la ua ou faaaogaina le upu lea, o le ioimata. Na faapea ita, a faapea ua le mafai ona tuueseese le Constitution, sue se upu faa-Samoa e faa-Samoa ai le Constitution, o le upu papalagi, a o le faavae lava ia, pau lena o le faavae o Samoa, o le faavae i le Atua Samoa. A ou tago la e toe e rephrase le upu lea ua aumai e Tuilaepa, o le ioimata lea o le faavae o Samoa. O le a le isi mea lea ua tau mai i i? Lea ua avae i totonu le Atua e faavae i ai Samoa, sulu i totonu o le mea lea ua le toe i fafo o le faavaa, sulu i totonu i i, o faatasi uma ai lava ma isi mea o le Constitution, a o lea la ua sau fai mai, o le ioimata. A tau loa la le ioimata, o le mea pito sili lea ona taua i totonu o le a? O lau Constitution. I totonu le mea lea ua tau atoa o le faavae. A o fea le Atua lea sa i fafo o le faavaa lea ua tuu i totonu? Ua le ioimata le mea lena? Leaga e taua upu o le gagana, e taua upu e leaga e manatua foi, e maileia tatou i upu e sau i outou fofoga ma so'u gutu. Lea na sau, ua ou te'i lava, ua ou te'i ananei, o le taimi lava na taia ai lau faalogo, ou tago loa share le mea lea i le Facebook page a le leitio, ia ma ou tago loa tusi i lalo le fasiupu lea. O le a? O le ao o le Malo, o le ioimata. Manatua, lea lava na ou finau atu i se taimi po o le 2 vaiaso talu ai, o le Constitution, e le o se faavae lena o Samoa. Ioe, mea na na tuu ai e matua i luga i i le faavaa, le mea e tau o le faavae i le Atua Samoa e tuufaasolo. E au sau le augatupulaga ma le augatupulaga ma le augatupulaga ia manino o lou faavae Samoa. Lea la ua fai mai, e le o toe i fafo o le faavaa, lea ua tuu i totonu o le mea lea tatou te faasamoaina, ua tatou faasamoaina le Constitution o le faavae o Samoa. A o lea lava e finau atu le tatou polokalame, leai, e eseese mea na e lua. O le Constitution e faa-Samoa i le gagana Samoa o lou taiala. Ioe, o le tofa loloto na ave e le Atua i outou tuaa ma o tatou matua e fausia ai le uluai fono faavae ma Tulafono faavae o lo tatou atunuu e fai ma taitaitama e taiala ai lo tatou atunuu. Ona tuu loa lea i totonu o le tusi lea e i ai lona faavaa lea ou te vaai atu e uu soo mai e le isi aualii. Ona tuu o mea uma la e i totonu o le Constitution e mafai, ioe, can be amended, e mafai ona amend. Le mea lea na i fafo i i, lea e fai mai i toeaiina o le tatou atunuu e faavae ai le Atua, e faavae ai Samoa i le tamaloa lea, i le Atua. Lea fai mai Tuilaepa, ua tuu i totonu o le Constitution. Lea foi la ua toe fofoga mai e Tuilaepa, mea uma ia i totonu o le Constitution, lea ua i ai ma le faavae i le Atua, o le ioimata. A tau loa le uiga o le ioimata, o le mea pito sili lea i totonu o le faavae ma le Constitution atoa, o le a? O le Ao o le Malo. A o fea le Atua lea ua sulu i ai i totonu i i? O le faaeteetega lena e ala ai ona finau le tatou polokalame. O le faaeteetega sili lea alai ona finau le tatou polokalame, saili se upu o le gagana faa-Samoa e faa-Samoa ai le upu papalagi o le Constitution. Aua tatou te ninia faatasi ma le Atua o le Faavae o Samoa. Ae fai atu lava fai mai o le Faavae, ia lea la ua mamulu mai le upu. O le a le upu lea ua mamulu mai? O le ioimata. O le a le isi upu e faamatala ai le ioimata? O le mea pito sili lea o lo o i totonu o le Constitution. E ala, e sese le finau atu a le tatou polokalame, mavaevae mea ia e lua. Aisea mea lea e naunau le tatou polokalame e mavaevae? Leaga o atunuu kominisi, e leai so latou, e leai so latou faavae. E i ai lo latou taiala, e i ai o latou constitution, ae leai so latou atua e faavae i ai latou. E ese foi le ituaiga atua e talitonu, e le talitonu i le Atua lea. Ua ou ata, ua ou fiafia i le aso lenei, lea ua maua le mea na te faaluaina lau finau atu Samoa ia te oe. Lea ua maua tonu ai i le mea na ou finafinau atu ai, saili se upu faa-Samoa e faa-Samoaina ai le Constitution a Samoa. E le tatau na palua faatasi ma le a? Ma le upu lea tatou fai atu o le faavae i le Atua. Ia lea la, lea la ua aumai, ae sau sao lava i le a? Sau sao lava i le gutu o le solofanua. Ioe, aua le faauigasese o le upu faapalagi from the horse's mouth. E sau i ina le mea lea. Ia malamalama ai tatou, ae alu e toe faalogo i le upu lea ou te fai atu ai ia te oe Samoa i le taimi lenei. Faafofoga i news na na aumai, ioe, e le susuga o ai foi le suafa matai o si alii, Autagavaia. I le aso, news a Autagavaia o le aso, na e aumai ai le mea lena, ae oso mai i ina ma le fasitala na Tuilaepa, e le manao le matou vaega, ioe, e faatauto matou e se isi lava tagata but the head of state. Sau ai loa ma le tala lea, aisea? Leaga o le faavae o Samoa, o lona ioimata o le ao o le... Faapea ta ita, a faapea mai, o lona ioimata o le Atua soifua e faavae. Ae sau le mea leai. A o lea ua i totonu faatasi ma le ao o le Malo, maua mai la, e sese la le mea lea e finau soo atu ai le tatou polokalame. E sese. Leaga o le mea lena e maua e le nini faatasi. Mea lena e maua e le nini faatasi o mea i totonu. Manatua foi na laga atu le tatou atunuu. A o fea ea le mea fai mai o le faavae i le Atua Samoa? Ae feosofi loa fai mai, sa i fafo o le faavaa. Sa i fafo o le faavaa e le i a, e le i, e le i official. E le i official. Ae na valea tagata na ala ai ona tuu i fafo o le faavaa le mea. O fafo e belong i ai le faavae i le Atua Samoa. Aisea? Leaga foi o le faavae na te leoleoina mea i totonu o le tusi lea. Ia vai la na fetagofi loa sei mai ae tuu i totonu. Lea la e tuu atu i totonu i ai faatasi ma le Palemia ma le Palemene, mea uma o Tulafono Faavae, i ai i totonu ma le Ao o le Malo, ae sau le tala, o le ioimata lea o le Constitution o Samoa. O le a? O le Ao o le Malo. A o fea o i ai le Atua lea na tuu ua sulu i totonu? Ia ua ala ia. Ua ala ia. E sese ea le finafinau atu a le fasa le vale ae taunuu? A. E sese. Se leaga e le faapea e i ai upu a le tatou atunuu e faamatala ai le mea e tau o le Constitution. Ia lea la ua maua le faamaoniga e ala ai ona ou talanoa soo atu i le mea lea. Ioe. O le a? Ia lea la ua momono momono i totonu le faavae i le Atua, tuu i totonu o le Constitution, ae toe lele mai le upu i fafo, ua le ioimata le faavae i le Atua, ae ioimata le ao o le Malo. Se i faauta la i ai. Se i faauta la i ai. Ea. Ea. E pei e i ai si taimi e sao ai si mea, a. E i ai si taimi e sao ai si mea, a. E fasafasa atu lava si mea ae i ai lava le taimi e sao ai. Toe silasila totoa i mea ia. Ioe. Mea na ala ai ona pese pea, pese pea le tatou polokalame. Aua le ninia faatasi, aua le tuufaatasia fagu ma le taei. Ioe. Ia lea la ua tuufaatasi, tuufaatasi le Atua e faavae i ai Samoa, ua tuu i totonu o le Constitution, ua le toe tuua le faavaa, a ua tuu i totonu faatasi ma le Palemene, Palemia, Kapeneta, o ana Tulafono, o ana upufai, i ai ma le Ao o le Malo, i ai ma le faavae i le Atua Samoa, ae sau le tala. O le mea sili ona taua i totonu o le mea le faavae lea, o le Ao o le Malo. Ia ua ala. Ua ala ia Samoa. O fea vaai foi fatu, e mai leia tatou i upu ma tala e sau i fofoga o le tagata. Ioe. A o lea fai atu le tatou polokalame, toe sei ese le faavae, alu ese le faavae ma i tu tasi le faavae, pe toe foi ane le faavae i le Atua Samoa, na te leoina mea ia i totonu. Aisea? Mea i totonu o le Constitution can be amended, e mafai ona sui. E le mafai ona tatou suia tama le i tua o le faavaa. Leaga o le tama lea na te i tua o le faavaa, na te fusia atoa mea ia i totonu, e malu ai Samoa. E malu ai lona taiala, e malu ai ana upufai, e malu ai lana Palemene ma lana Kapeneta, e malu ai le Ao o le Malo lea. E le malu se mea i le ao, e le se i oimata le Ao o le Malo. Ioe. E tatau ona malamalama, ae se vaai o fea sau ai le mea lea? E sau i le fofoga o le tagata e 20+ tausaga o saofai i le Palemia o le atunuu. Ea, e sese. E sese pe sao. Ioe. E le taitai talafeagai le tala lea na aumai. O le ioimata o le faavae o le atunuu o Samoa, o le Ao o le Malo. Aisea ua ioimata ai ia i latou? Leaga e pau lea o le mea o lea e finauina ai so latou ala i Malo i totonu o le Palemene o Samoa. Nonofo ai loa ma tuu, ioe, faaopeopea ai loa le faavae i le Atua lea i totonu, ae faaioimata, ioe, lea, le Ao o le Malo. Avane lava le taumafai e saili se fofo ina ia mafai ai ona maua so latou lanu i totonu o le Palemene, lea ua finau oti ai ma fai ai ma mea sili le Ao o le Malo i totonu o le tusi faavaa lea ua tuu i ai i totonu le faavae i le Atua Samoa, o le tofi e tuu faasolo. Ua a? Ua a nei? O fea, o le faafefea na classify le faavae i totonu o mea ia feagai ma mea i totonu o le Constitution? Mea la lena e leaga ai le palu faatasi o mea i totonu i i. Mea lena e leaga ai fai atu soo, fai atu soo le tatou, ioe, aua le palua faatasi mea. Aua saili se upu o le gagana e faiai lou taiala, le faa-Samoa ai le upu o le Constitution. Leaga e le se tatou upu, le upu faapapalagi o le Constitution. Lea ua tatou palua faatasi o le faavae, tuu atu i ai i totonu ma le faavae i le Atua Samoa, ma fai mai loa lea, e ese lava le faavae faalelagi, ese le faavae faalelalolagi. O le a la le mea lea ua sau i i? O le ioimata o lau Constitution po o lou faavae Samoa, o le Ao o le Malo. O le a le mea lea ua faamatala mai ia i tatou? Taumafai e fai ma mea sili i totonu o le Constitution, le mea lea, le Ao o le Malo, ina ia laveaia i latou i mea na latou faia e sese. Faauta la i le tele o le sese lea ua sau. Faauta la i le tele o le faaletonu lea ua sau. Lea ua sau fai ma ioimata, a o fea o taatia ai le Atua e faavae i ai Samoa? Ua le fai ma ioimata le mea lea. Ia ua a laia Samoa? Ua a laia? Sole. Sole. A o tatou omai i atunuu tetele nei, atunuu papalagi, ma le latou constitution, e le ninia faatasi ma le Atua e talitonu i ai Amerika i le constitution a lenei atunuu. Ioe. Tatou, e ese foi upu o le tatou gagana. Ioe, e le mafai ona tatou palua faatasi mea ia. Lea la ua palu, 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 ua a nei la? Sole. Ioimata o le faavae o Samoa, o le Ao o le Malo. O le a sou finagalo Samoa i le, e sao e te agree i le mea lea ua aumai? O le ioimata lea o le faavae o Samoa, tatou o ia e faaaoga le faavae leaga o lea lava, ioe, e faaaoga mai le upu faavae. O le ioimata lea o le faavae o Samoa. O le tumutumuga lea o le faavae o Samoa. Pe afai o lea, se i aumaiga se tou tali. Se i aumaiga se tou tali Samoa pe a faapea o le tou tali lena e sao le mea lena tou te finagalo i ai. O le tumutumuga lea, o le ioimata lea o le faavae o Samoa, o le Ao o le Malo. Se i aumaiga se tou finagalo i ai i le mea lea. Se i tuu mai i lalo faamolemole. Ia, lena. Ioe. Ia lena, e masalo e uma lava le po lenei o ou talanoa atu i le mea lea, leaga ua ou faanoanoa ai lava. Aumai lava ioimata o le faavae o Samoa, lea ua outou faa-Samoaina ai le Constitution, o lona ioimata. A tau le ioimata o le mea e centre i ai mea uma, o le tumutumuga o mea uma, ia ua a la? Ua a nei, o fea le mea o sulu i ai si mea lea se le faavaa? Lea fai mai o le faavae i le Atua ua fai ma tofi tuufaasolo. Lea fai mai e le o toe le faavaa lea ua official inside the book. O le a le book? Constitution. A o lea ua sau le tala, ua le ioimata i ina, ae ioimata i le Ao o le Malo. Ua a nei? Leai, aumai se tatou tala. Leaga e tele lava ina ou finau atu i le mea lea. Ioe, lea lava la ua manino mai i i, e le o le Atua le faavae e faavae i ai le tatou Malo. A lea ua manino mea ia. Lea ua manino Samoa, o le ioimata o le faavae o Samoa, toe alu e faafofoga i le news lea ou te faamatala atu. Afai e te tetee i lau tala lea e fai atu, alu e saili, malie le, ua le mafai ona ou tuuatua le mea lena i luga i le taimi nei. Sole, ua solo atoa lo ta mafaufau. Ae afai foi o lena, fai mai le tatou polokalame, e le o le ioimata lena o le faavae. O le a le ioimata e fai ma ioimata o le tatou polokalame? Ia savavali ai le atunuu i lona faavae. Fai le mea ua fai mai, o le ioimata lena. Pe afai ua outou le faaaogaina le Atua lena ua tuu i totonu e fai ma ioimata o lou faavae. O le augani a le pumate, o le tagi a le pumate, a o faafogafoga mai, aua le toe ninia faatasi le faavae o Samoa ma lana Constitution. Saili se upu talafeagai e faaaoga mo lana Constitution. Ia ua ala, se i faauta la i le upu lea ua faaaoga i le mea lea. E toe nanea i fea le Atua e faavae i ai Samoa, lea i totonu faatasi o le Constitution ma le Ao o le Malo, Kapeneta, le Palemia, le Sui Palemia, le Kapeneta ma le Palemene ma le mau upufai o lo o i totonu o le mea lea faatasi, a o lea e sau e manumalo a'ia'i ai le Ao o le Malo e fai ma mea ogatotonu o le lau Constitution. Ua a nei la? Ua a nei? Sole tiga le mafaufau. Aisea? Leaga e pesepea ma pesepea, pesepea. E le tutusa upu ia. E le talafeagai na fai mai o le faavae A, E, I, O, U o le faavae. E tasi pē le faavae o Samoa na mafua ai na tuu e toeaiina ia e fafo. Aisea? Muamua fau le upu faavae, mulimuli saili ona uiga. E le se upu na togi mai luga na faapea ane e le Atua, sau sole tamoe e ave le upu lea ia Tupua Tamasese, sau tamoe e ave le upu lea i lalo ia, ia Tofilau Eti Alesana, tamoe e ave le upu lea i lalo ia, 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 ia Tuilaepa. Leai se mea faapena na tupu. Mai lava i le taimi 1, 2, 3 o le kalena mai le amataga, ne i ai se mea faapena na tupu. O le a le mea na tupu Samoa? O lou tuu, o le tuu a le Atua na tuu i o, tuu i ai ma tagata e fai ma ona tofi, tuu i ai, ioe, ona amata develop mai loa lea i ina. O le a le taimi na tuu i ai, o le a le taimi o le kalena, e oo lava i le kalena a le Atua, ioe, le kalena kerisiano tatou te mulimuli ai, e le iloa e le kalena po o anafea na tuu ai e le Atua ia le laueleele lea i le ogasami lea, ma atunuu uma o le Pasefika, ma atunuu uma o le lalolagi. Tofu mea ia ma le taimi na tuu ai e le Atua, ioe, le volcano po o le mauga mu lea na pa ae ma maua ai atumotu o Samoa. Amataga o mea uma, e oo lava i le kalena lea tatou te ola ai i le taimi nei, e le o maua mai le tala o le kalena po o anafea na tuu ai e le mea na e faaigoa e le tatou polokalame Islands of Samoa, o le tuu a le Atua. O ai na tuua i o? O le Atua na tuua i o le mauga mu. E leai se tagata ola nona iloa po o anafea na tuu ai e le Atua ma pa ai le mauga mu lea i le vaega lea o le lalolagi. Na o suesuega a saienisi na iloa ai, o motu o Samoa e afua mai i mauga mu. Pau na o mea na maua i faamaumauga. A o se upu o le taimi na pa ai ma le taimi, leai se poto, leai se atamai, aisea? Galuega ma foa, galuega ma le fuafuaga mamana a lo tatou Atua. Nobody knows. O fea la le mea o le a tatou feosofi mai mo tatou mafaufauga ia? Lea lava e pese atu, pese atu lava, pese atu lava. So, lea e saili se upu talafeagai mo le, ma le constitution a le tatou atunuu. Aua le palua faatasi le Atua e faavae i ai Samoa ma le mea lea ua tatou pepese ai fai mai o le faavae. Ua palupalu nei la, lea sau nei Tuilaepa fai mai o le i o i mata o lau constitution o le faavae o le a? O le Ao o le Malo. O fea le mea o tagi ae ai le Atua lea na momono i totonu? E se faautala ia. Sole matuai o taofo ai nei ituaiga mea sole. Sole, ae. Ah, my goodness. Tasi tatou pese. E ia se fia pule, e pule aoao le tamaloa i ana galuega na fai. Ma le faafofoga. Ia, sele. Se i fai ma fai se tatou, fai se tatou break. Se o lea ou te vaai atu sole pe si au Leilani Kamu, sole, ae. Ia ne i te i ua e matai ae ou te le o iloa atu. Toatele tatou lea na aumai finagalo, tou te ioeina uma lava la le mea lea e finafinau atu ai le tatou polokalame. Ou te talitonu e tou te ioeina uma. Ona o le tulaga foi lele, o au, ou te fiafia i le gagana, ioe, i le vaega o le kalama o le gagana. Mea na e ala ai ona ou, ioe, e i ai le tagata na ona challenge ina au fai mai e ese le mea e taua o le faavae, ioe, faaletino, ese le mea e taua o le faavae le agaga, faaleagaga. Ia ona ou fai atu foi loa lea, o le a le mea e tau o le faavae faaletino? Ae aumai loa la ituaiga mea ia o i ai le, ioe, na ou fai atu, afai o le upu, tatou te o i le upu faavae ma lona fausiaina, e le se upu na tuli mai ma se agelu e sau e aumai e faaaoga e Samoa. O le upu na fau e Samoa. Na fau e outou tuaa ma o tatou matua. Lea foi la la ou toe, aua e le i faalogologoina se muamua. O le upu na fafau, na fau mai fea? Na fau mai le siosiomaga o tatou tagata. O le a le siosiomaga o tatou? O le sami, laueleele ma le vateatea. Le tafatolu lena na fausi, o le siosiomaga lena na aumai e le Atua ia Samoa, ave i Toga, ave i Fiti, ave i Toelau, tofu le atunuu ma lona siosiomaga. Ioe. O le gagana la tatou, na maua mai ma fausia mai lo tatou siosiomaga. O le meaalofa lena a le Atua ia i tatou. O le upu la lea faavae, lea foi la la ou fai atu, na fausia mai i vaega o tatou tino. O le a? E fausia mai i o tatou vae. Ae faitago la tilotilo i le upu faavae ma le upu amata, e te le maua, e le fesootai, e le fesootai. Ioe, ou vae e le o lima, o ou vae ma le upu amata, leaga e tau fai, e tau fai tutusa lelei le uiga o le upu amataga ma le faavae. O mea amata ma upu faavae. Ae pei ona ou fai atu, e muamua fau le upu, ae mulimuli faauiga e le tagata Samoa. Ae sau la le uiga i le faauigaina, o fea le mea sau ai le vae, o fea sau ai le upu faavae? E afua mai i o tatou vae, o ou aao ma ni ou vae. O le faamoemoe, o tatou vae, e mausali le mea e tutu ai, e lelei loa le mea e tu ai vae o oe, e le o le tu foi lele faapea, a o le faamoemoe na fausia le upu, ia mausali le mea e tu ai ou vae. Ioe, ia mausali le mea e mau ai ou vae. E sau ai i ina le upu faavae. O fea la e mau ai le faavae o oe? O fea le mea e mau ai vae o oe ma au? O fea le mea e mau ai? E mau i le mea papa. O le faavae papa. O le a le faavae papa o tatou? Le Atua Silisili Ese. A ua ala ona tatou faauigaina ma faaaoga ma faa-Samoa ai le Constitution. Aisea? Leaga tatou te, ua faauiga tutusa ma le upu amataga. O le amataga o mea uma. Ioe, o le fono amata, o le uluai fono, o le fono, ioe, o Tulafono amata, o Tulafono faavae, o le fono faavae. E i ai le upu e muamua i luma, ona talafeagai ai lea ma le faavae. A o le faavae tutasi lava ia, o lona faamoemoe, o le faavae papa, o le faavae maumausali. Ioe, a o le Constitution lava ia, tatou te ave i ai se isi upu faa-Samoa e o. O le faaeteetega la lea na faaeteete ai le tatou polokalame. Lea tonu lava ua maua mai i i. Aisea? Fesasiai, fesasiai, fesasiai lava le tagata, sosoo ae ai ma le le iloa ai o le Atua i totonu i i i le Constitution lea, ae faanumera tasi ai loa se isi mea. Ua a la? A lele ua sao lava. Ioe, e le i sao ea le fasafasa atu o si mea? A, e le i sao ea? Ia, o lena. O le mea tonu lava lena e ala ai ona finau oti le tatou, ioe, saili se isi upu e faa-Samoa ai le Constitution a Samoa. Aua le toe palu faatasia ma le a? Leaga e le tuufaatasia le Atua ma tatou. O le Atua lava ia e sasasasa mai luga i i. O ia e faatonufolau le Constitution lea. Le mea lena na ala ai ona omai o tatou matua ma tuu i fafo o le faavaa o le Constitution le faavae i le Atua Samoa. Lau mea i ese ma le tatou topic lea i le taimi nei. Ioe, ae tau lava ina toe tuu atu i ou autafa, seia e iloa ai, e le finau vale le tatou polokalame i mea nei. E le finau vale le tatou polokalame i mea ia. Ae ua ou faafetai i le Atua, lea ua faamaonia sau finau atu Samoa i le tele o taimi. I le tele o taimi o te finau pea ma ou finau pea. Ioe, e le valea outou tuaa ma o tatou matua i le mea na ala ai ona sui, na mea na tuu ai le faavae i le Atua. Ona sau lea ma le, ona aumai lea ma mea. Tou te iloa outou Samoa, ta te vaai ma le faanoanoa i le tulaga lea ua i ai le faigamalo a Samoa. E le i tupu muamua se mea faapea. Ioe. E le i tupu muamua se mea faapea. Tulai mai taimi, ioe, na ou maua le taimi o Mataafa. Na ou maua le taimi o Mataafa, na ou maua uma mai lava Palemia uma o Samoa. O le taimi e toilalo ai le Palemia, ioe, saofai toe tapena i le isi 3 tausaga, aua na amata mai le tai 3 tausaga. Faiaina, pau lava faiaina, faiaina, faiaina i le a? Faiaina malamalama. A o le taimi na tulai mai le vaega lea, ae sole. Ae tou te iloa outou, e le tio foi se isi i le 40 tausaga o latou umia le mea tau o le malosiaga. O latou umia le mea tau o le malosiaga, aua e leai se mea se upu faa-Samoa e tau o se power. Ioe, lea ua tatou faa-Samoaina le upu papalagi o le power, a o le upu faa-Samoa ia, o le malosiaga. O ai e i ai lona malosiaga? Na o le mana, o le isi upu e tutusa ai le upu o le gagana Hawaii ma le upu faa-Samoa o le mana, o le malosiaga. Ae te iloa oe na i ai le mana o tatou tagata anamua, e ala ai ona fai mai o Samoa sa itulua ona tagata. Lea la i ai le tupu, ioe, le tamaitai o Nafanua. Ioe, o le aitu itulua, o le Atua itulua o Samoa. Lea lava ou pesepese atu ai i le afuaga o le mea lea e tau o le ao o le Malo. Ioe, e afua mai, ioe, i le tamaitai lea. Nafanua o le aitu tulua o le tatou atunuu. O le a la le mea na, e le o se malosiaga le upu na ave na faaaoga i le taimi o Nafanua, a o le upu mo-a-nu-a, o le mana. Lea e faapea nisi o tatou o le mana faataulaitu, o le mana, ioe, o le malosiaga o i ina e sau ai, ioe, le upu a tatou. E leai se tatou upu e tau o se power. Tatou nonofo lava ma sipela faa-Samoa le upu P-O-W-E-R, o le upu faapapalagi, nono me tatou ua masani ai foi i fofoga o lo tatou atunuu, ae leai se upu faa-Samoa e tau o se power. Ioe, e lelei lava ona o tatou agai pea i vaega ia, e lelei ai le tatou tilotilo i mea a lo tatou atunuu. Ioe. O le isi mea sili ona faanoanoa ai le loto i mea o lo o tulai mai, pei ona ou fai atu Samoa, ou te le i vaai ia i se mea faapea talu ona ou ola. O se faiaina o se Palemia finau oti lava, finau oti, finau oti, ea. Tiga na vaai atu ua faiaina, matua faiaina, ae finau lava. E oo mai lava i le taimi nei. E le i tupu muamua i se Palemia o Samoa, lea faatoa tupu, Samoa le atunuu oe, e le mafai ona faatoilaloina i tatou i mea tatou te vaai atu ai e oo ai. O lea foi e finau mai latou, o latou ua finagalo i ai le Atua, na o i latou na filifilia e le Atua. A lea na ou talanoa atu ai anapo le tatou polokalame, i le a? Uma tatou talanoa i le natura, ioe, o mea na faia ma le galuega fuafua o le natura. Uma tatou talanoa i le mea, tatou talanoa i le a? Tatou talanoa i le upu development ma le upu o le a? Changes, change. O le suiga o le olaga, ioe, ma le atinae. O mea uma ia, e aafia uma i ituaiga mea ia ua tulai mai i lo tatou atunuu i le taimi nei. Ioe. E tatau ona mataitu Samoa. Aisea? Afai tatou te le mataitu ma aoaoina lelei tatou, o le mea lea e taumafai ia oo mai, ia toe oo mea o le faamaligi toto ma le tau ia Samoa. Ae fai atu le tatou polokalame, never, ever, never gonna happen again, never ever. E le mafai. Ioe. E le mafai ona tupu le mea na, o le a? Aisea? Se leaga e alofagia e le Faavae o Samoa Samoa. E alofa, o le a le Faavae lea ou te talanoa atu ai? E alofagia e le Atua Samoa. A le alofagia le tiga na fai mai o lea e finau mai le isi vaega, na o Tuilaepa lava ma le HRPP na filifilia e le Atua. A lea e fai atu le tatou polokalame. O fea le mea lea na talanoa mai ai ia le Minisita, le Sui Taitai ananafi i le mea o le investment? Invest ia ai i o tatou fanau e omai e aooga e foi atu. E omai loa i fafo a tatou fanau, o le a le mea na e omai ai? To be prepared. Preparation. Aisea le mea mai e aoga? E omai e tapena atu e o atu e fai ma taitai o ulu Matagaluega ma isi mea. O fea la le mea o fai mai ai pau lea o le tagata na filifilia e le Atua? Ioe, leaga e tatau ona aoaoina tatou, e tatau ona malamalama o tatou mafaufau i le mea o le creation po o le foafoaga a lo tatou Matai. E le o se Atua e toatasi, toalua, toatolu, toafa ni tagata na te tapenaina. E leai. E leai ua ta leai atu ia te outou. Ioe. E faitau selau ma selau ma selau tagata e tapena e le Atua. A oo mai foi la le vaega fou lea i ai, na ou faamatala atu foi o le system a Amerika, ona o lea pei o Amerika lea e alu atu ai le tatou tautua. A oo ina sui le Peresetene, e sau lava le Peresetene ma aumai ana tagata faigaluega e malie ai lona loto, e talafeagai ina ia faigofie ai lana galuega faagasolo. Ioe. Ia mafai ai ona fesootai mai tagata e fetaui ma lana faatonuga. E make sense. Ioe. A o le atunuu e temokalasi, e democracy lana talitonuga. Ioe, faaupufai o Malo, e democracy. O lana lea talitonuga, e le se atunuu komenisi. O lana vaai faatemokalasi la lea. Ea, e lelei ona e maua le va fesootai o tagata galulue. Ia lelei ona teu le va fesootai o tagata, mea na e ala ai ona ese le system a lenei atunuu. A sau lava le Peresetene, e aumai ana tagata e malie i ai lona finagalo, e faigofie ai ona fai, ioe, ma o faatasi i se mea ua malilie autasi i ai. Nai lo o le a, o le mafaufauga o Amerika, e faigata le sau o le Peresetene, ae faapea la le faatuiese o ni tagata e tulai mai. Ioe. Ia, o lena, e ese mai la le democracy a tatou Samoa. O le tatou democracy, ioe, e pei o, manatua foi o Amerika e le i totonu, o tagata na o ese mai le aai o Peretania, na ala na o ese mai tagata papae ia mai Peretania, i le history o lenei atunuu, na o ese mai lalo o le mea ua le lavae le tagata paepae, ona ola i lalo o se puleaga faatupu. Ioe. E le na o ese ai tagata ia ma Amerika, oi ma Europa. Latou te le toe taliaina se tuaiga, ioe, pulega faatupu. A e vaai la ia Amerika, e le na sau loa i inei Amerika ese foi lana ia, ioe. Lea e i ai le metaphor foi lea po o le muagagana, it's a tree, it's a light on a hill. O le moli e emoemo mai luga o le mauga, e taulai i ai le vaai a le lalolagi atoa. O i inei e tupu atu ai le mea lena. Aisea? Ina ua sau le vaa e tau o le Mayflower, na alu ese mai i le 400 tausaga talu ai, o le uta na aumai ai le mau tagata o atunuu o Europa ua le lavā ola taotaomia i lalo o pulega faatupu. O le sailiga la, o le sailiga o le saolotoga o le mafaufau. Ioe, na omai loa lea i inei, e i ai le mea e tau o New England, faasolo ane ai i Boston, faasolo o agai mai i inei. O le history lena ma le talafaasolopito o lenei atunuu. Na omai ia ma le mindset e le toe i ai i lalo o se vaaiga faatupu le atunuu lenei o Amerika. O le mea foi la lea tou te tilotilo ai, e ese lava, e le i ai i totonu o le Commonwealth, e le i ai i totonu o le Taupulega, e le i, a o le atunuu faamanuiaina. Aisea? O le tagata na olo pala, o le tagata na ola taotaomia. Ioe. O le tagata na taotaomia ua alu ese saili se mea e sao ai lona mafaufau. E sao ai le mafaufau. O le a le mea e tau o le sao o le mafaufau? E sao ai lona loto. Manatua foi e tatou te talanoa loa i le mafaufau, tatou te talanoa loa i le mea e tau o le loto, tatou te talanoa i le mafaufau. Tatou te le toe o fai mai se ua tiga lou loto. Leai, e le nofo i i se loto. Le loto o tatou e i luga i i o le mafaufau, sau ai le upu saoloto, e sao le mafaufau. E sao loa tatou mafaufau, tatou te le toe fia o i le mea e tau o le a? O le tausi poloaiga. O le a le mea e tau tausi poloaiga? E sau ai le upu pologa. A sao la o tatou mafaufau, tatou te le toe fia o i le pologa. Maua mai? Taua mea ia Samoa. O le ituaiga mafaufauga la lea na sau ai le vaa lea e tau o le Mayflower. Le vaa lena na sau ma aumai le uta, e sau ai le faaiu lea e sau ai ia Gates, Bill Gates. E maua i totonu o le pasese a le vaa lena le last name o le tagata lea o Bill Gates. Ioe, a saili, o le tagata e sau i le vaa, na sau i le vaa lea. Ioe, e sau ai le tagata igoa ia, o lona faaiu, Harvard, lea e tulai mai ai le Iunivesite numera 1 i le lalolagi, o le Harvard University. Ioe, e taua, e taua tele nai mea ia. E taua tele. Aisea? Lea la ua mai, ae a e faafogafoga nei ia Tuilaepa ma lana vaega, e tau loa Amerika, pei lava o le mea elo ia latou. E pei lava Amerika o le mea elo i le HRPP, aisea? Le vairusi na e taia ai, na e lavea ai. O fea e alu atu ai le vairusi? E le i alu atu i se democracy, e alu atu i le komunisi. So o se taimi lava e talanoa ai Tuilaepa Samoa, e tau loa le talanoa a Tuilaepa ia Amerika, na e talitonu loa lea i le tala lea e te fai atu, e leai se taimi e tauleleia ai e Tuilaepa. E tusi lava Tuilaepa Amerika e le se atunuu lelei. Ioe. Aisea? A foi ua pisipisia le mafaufauga i le mafaufau, i mafaufauga faakomunisi. A foi lea ou te fai atu, pau lava lenei o le atunuu lea e faatalatala i le 100 tausaga plan a Saina, lea o le a oo mai le 19, le 2049, e le iloa po o afea lautepitiga ai le atunuu lenei. O atunuu uma o le lalolagi ua tafili saunoa ai Saina. Ioe. Ae te silafia o le mea lena tatou te iloa ai Samoa, God is fair God. E ese le fair o le Atua lea tatou te talitonu i ai. Faafefea? Faafefea ona tatou iloa e fair le Atua lea tatou te talitonu i ai? Vaai e le talitonu i ai Saina. E le talitonu i ai Saina i le Atua lea tatou te talitonu i ai. Ae a? E honor e le Atua le soifua galue o le tagata Saina. Ioe, galue le ao ma le po, e honor la e le Atua le tagata galue, ae le faapea na te maua ai le ola e faavavau. O le eseesega lena i le mea e tau o le honor e le Atua, ona o le mea na tauto ai le Atua i ona tagata, e na te faatoto lona timu i le a? E na te faasusulu lona la i le a? Ioe, i le tagata lelei ma le tagata leaga, o le tagata amiotonu ma le tagata amioletonu. Mea na e tatau ai ona tatou iloa, se Atua a fea le Atua. Tiga na iloa e le Atua e tali, e ese, e talitonu e ifo i Atua ese le nuu o Saina. ae faamanuia lava i ai le Atua. Ioe. O i ina e tutusa pau ai tatou ma Saina, o le a? O le creation, o le foafoaga e tutumu ai tutusa ai. Ae tatou te oo loa i le mea tau agenda, o i ina e vala ai le kominisi ia ma le mea lea ou te talanoa soo. Pe ua umi lou talanoa i le mea lea, ona o le mea lea e tulai mai nei ia le tatou, ia malo Fuiava Iliili, o le mea lava lena ua tatau ona faia e Samoa ia ma lona Malo, o le sau o le faigamalo ma ana taupulega e faigofie ai galuega a le Palemia ia ma le Kapeneta. O le Kapeneta le upu Fuiava Iliili, mataulia foi o le upu lena tatou te nonoina le upu Kapeneta, Cabinet, o le upu faa-Peretania, o le upu e sau i totonu o taupulega a Peretania e tau ai ioe le Palemene o Samoa, ae le o se... Ia, e taua, ioe, laki lauvao, wow, good to watch. I remember you when I was a kid. Ia, laki, ia, lelei, ioe, ua uma foi na taimi, ioe, taimi o le malo vale ma tui vale ai le tino, ia, lea ua ta matua ai, ia, au ua aeae nisi tamaiti i lenei taimi le tatou Manu Samoa, ia ua maua ai a latou tupe, ioe. Pei o lea ua ou vaai atu i alalaki, ioe, 10 ou tausaga i totonu o le au a le tatou atunuu, na ou amata mai le 1978 i le uluai au muamua a tamaiti aoga na tua i Niu Sila. Ioe, 1978 i le 88 lou tausaga mulimuli i le tatou au, ia ona ou sau ai loa lea lea agai ese i isi mea o le lalolagi ma ou oo mai loa i inei. E pei o le mea lea ou te inaina ai i mea ia, ioe, o le vevesi le vevesi ai le tatou atunuu i Samoa, se te le iloa po o le a le sao o nei mea. E ala ai ona ou fai atu, ou te le i vaai faatasi i ia mea o talu ona tatuputupu ae. O a ia mea? Ua leai le mea tau o le toilalo faatamalii. Ua le iloa se mea tau o se faiaina faatamalii. A e faafogafoga i le gagana, e oo e tiga lava ona faiaina i le taimi nei, e faifai mai luga le gagana. E sasasasa mai luga le gagana, e le iloa ona alu ifo i lalo. A o lea lava e fai mai e mai pau ia o tagata ua filifilia e le Atua. E faapefea ona filifilia e le Atua? A le vaega lea, filifili e le Atua le vaega. Lea la ua omai isi fai mai ua faanoanoa lava, aisea? Leva na fetuunai le faigamalo fou. E te iloa ana o atunuu tetele nei, ana o atunuu, ana o Amerika, lea na tulai mai ai Fiame o le... E leai lava ni tala, ioe, e leai lava ni tala. Aisea? Leaga e fua i luga le mea e manuia ai. Lea la o le a feitai i mea na latou poupouina. O mea ia na latou poupou mai i le amataga. Ioe, faasuka, faasuka le aufaigaluega a le Malo. Filifilia, sue se a foi le igoa o le mea, le poupouina o mea ia, na toe lavea ai lava o le mea o le galue poupou. Sue, sue se mau loia e ono mea, ia ae filifili lava le tamaitai lea, lea na te fai. Ae saili ea, e i ai le fesootaiga o gafa, e fetaui iu o gafa, ioe. Ou te le faamatalaina po o le a, ioe, ae pei e tau sao ai i ina le upu lea a Samoa, tatou feiloai ia i iu o gafa. Saili ane, e i ai le fesootaiga o le Loia Sili ma i latou e taitai i le Malo. Ioe. Saili le Faamasino Sili, fi ia ina sue foi, sue ai lava, sue ai lava, toeitiiti atoa le tatou ae sau fai mai o lea e faatali i le agaga o le Atua. Ua faatali nei, mea la lena e leaga ai le fesili atu ae pei e sarcastic le tala na aumai. Pei e fai atu e pei e faauigalua le tali, pei e fia malie le aumaiga o le tala, a ua le aumai sao se i tau... Ia ua aumai aumai nei la le agaga o le Atua, o le a la le mea ua toe faifai ai i le agaga o le Atua? O le mea moni lava o le tala lena e i ai. Ua toe faifai i le agaga, aisea? Leaga o le agaga o le Atua na avatua ia le tamaloa lea i Samoa. O ai le tamaloa? Ou te galo ia au igoa o tagata, a o le tatou Faamasino Sili. Perese, Perese, ioe. Perese le tatou Faamasino Sili. Ua a nei? A o lea lava e fai mai. Sui atu lea tagata, sui tagata na e toalua. Toatolu i le tagata ua uma lana konekarate ave i ai le avanoa le tamaitai lenā sa CEO o tinā ma tamaitai. Pau na o le toatolu lea e manino mai le fofoga o le Palemia tamaitai. Pau na o le toatolu na mautinoa ausia, ua uma ona ua uma le konekarate a le isi tamaitai, a la ua ave i le avanoa e mafai ona toe, well, la fair enough. Na e matuai fair lelei. Ioe. A o lea ua faaopoopo atu ai ma isi tagata i o latou mafaufauga ma taumafai ai, ioe, e manuva mafaufauga o tagata. Aisea? Se o lea e lumanai le palota. E finau fua lava, e finau ma lo latou malamalama e toe foi e fai le latou palota. O lona uiga, e le toafitu tagata ia o le a o e fai le palota laitiiti, 7 ma le toa-10 fia o latou. O lona uiga, e 25 le palota lea o le a fai nei. Fasafasaga lena a le tatou polokalame. Ae ou te fai atu ia te oe, e fasafasa lava le tatou polokalame, e i ai le taimi e sao ai. E i ai le taimi e sao ai, ma e le o toe mamao lava le sao lena. Ioe. E le o toe mamao lava le sao lea ou te fai atu ai. Se i fai po o le a le taimi e toe usu ai le fono. O le mea manino, pe a fua i le tatou faitau, ioe, ia o le a ou le toe faaaogaina le faavae e oo amata atu i le taimi nei. E amata atu i le taimi nei, na o le tatou polokalame e faaaogaina le upu faa-Samoa o le taiala e faa-Samoa ai le Constitution. Aisea? Leaga o lea ua mautinoa lau finau i le mea lea, fai mai Tuilaepa, o le ioimata o le Constitution po o le faavae o Samoa, o le ao o le Malo. Oti atoa ai i ina le Atua o le faavae o Samoa. Mea lea malilie, ou te le toe faaaogaina, ou te le toe faaaogaina le upu faavae i le Constitution. O le a ou faaaogaina pea le upu taiala. Ioe. O le taiala o Samoa, o lona ioimata lena, tusa ma le finagalo o Tuilaepa, o le ao o le Malo. Lea la ua tasui, ae sau fai mai Tuilaepa ma i laua ma le taitai ma le sui taitai, e le na o le pau ia o tagata o le a faamalolo. E ala ona masalosalo faapea, o la e nofo lelei o latou manatu, e tatau ona fai le suiga lea. E tatau ona fai le suiga lea mo se leleiga o Samoa. Ae mumusu e tupu le suiga lea, e mumusu e lelei le Malo ona o tagata ia. A la e malamalama lelei lava, ua uma konekarate a le toatele o tagata nei, tuu loa le avanoa ia i latou nei, avatu tagata e talafeagai e mafai ona fai ma yes man ia i latou. Ae aua le faia ma tagata e fai atu le faatonuga, ae fai mai foi lana ia faatonuga. E le maua ai se Malo lelei ma maua ai se Samoa laalaa i le lumanai. Ioe. So o lea la e malamalama lelei lava i ai Tuilaepa, ioe, ma Fonotoe ma le latou vaega. E manino lelei foi, e faataga finau mai pea e faatauto latou e le Ao o le Malo, a ua manino lelei lava, o latou o le toa 25 o i latou e toe foi uma e fai le faiga palota. A latou savali e na fai, o latou faiga campaign na e fai. O le mea uma lea e finau mai ai i lalo o le faleie, o latou campaigns uma na e fai. Ioe, e le faavalevalea ai tatou, e le faavasivasia, ioe, faavasivasia ai tatou ma le fetuunai soifua fetuunai o i tatou. E te talitonu, o lea ua o malamalama e toe fai le latou palota. Na e malamalama lelei lava i le Tulafono, malamalama lelei lava i le taiala, ina ua latou le usitaia le aso 25, o le faaiuga o latou e toe foi e fai le palota. Ioe. Tasi tatou pese. O lou lalelei ua fai mau mai lei, ua e le afaia i ta nei, ua fai lava lou loto ma e aea le olo, ua e le peti lo ta va nonofo, ai o lou filemu. faatafe le vai. Ua le toe ano i ai, ua le toe kea i ai. Ua ovo lou fia hai, e a oso foi fia hai e kipi so aku vai. Tago i lau atu pa'u, mai sau loina e alu. Vaai se pagota e fai e i uka iloga. E le o io pulea, e o ono i nai o mea. Suga ua tonu lou mafaufau, aua nei e te sau. White computer. Toe o le aso, le aso lenei 27 o Aokuso na aloaia loa lea o le tuai e le sa avea ma Ofisa Sili o Matagaluega o Tupe lona nofoa, le Afioga ia Leasiusiu Oscar Malielegaoi. Ona avanoa ai lea o le nofoa mo le isi foi Ofisa Sili na te tauavea lea tofiga i le Matagaluega o Tupe. O le asiosio o le alo o le Palemia na i ai, Tuilaepa Sailele Malielegaoi, na ave i ai le filifiliga e faamuta lana galue ae totogi uma atu le taimi o totoe o lana konekarate, pe faamavae ae totogi uma foi le taimi o totoe o lana konekarate. Ua avatu le tusi faamavae a le asiosio ma totogi le taimi o totoe o lana galue, e ui ina o lo o i ai se naunauga e faaauau pea lana tautua iā Samoa. Ua matauina Ofisa Sili ia e faamavae e le o tutulia, o lo o ave i ai ia avanoa e faamavae aloaia ane ai, e pei o le Komesina o Leoleo sa i ai, Fuiavailili Eakin Kyle, o Aiono Mosesua Afamasaga Faauiga, e ese mai le Loia Sili ma le Failautusi o le Fono o lo o faamalolo le tumau ae ave i ai le avanoa e tali ane ai. Peitai, o ia laasaga ua oo i ai le faafoeina o le Malo, ua atagia mai ai foi e le o tuumamaina e le Taitai o le HRPP ma le latou itu faamatalaga e lu'i ai faaiuga fai a le Malo fou o le FAS. Taimi nei e le o i ai se itu o agaia le Malo e agavaa ai a latou tuualalo e ui ina o lo o i ai lava faipule na filifilia mai i le faaiuga o le palota tele ma taitaia ai e Tuilaepa. Ae o lo o talia se taimi e faia ai palota laiti a itumalo e le o i ai ni o latou faipule i le Palemene o Samoa lona 17 ua i ai nei. I nisi o tala e le o mapu fautuaga ma le Matagaluega o Leoleo ae o le o tauavea le tofiga o le Komesina o Leoleo i le taimi nei Papali'i Monalisa i le faaaogaina lea o fesootaiga televave faasolitulafono i tagata. Ua alo atu le Matagaluega o Leoleo e uunaia le silafia i mea tau fesootaiga faaonaponei o tagata lautele. O le faamoemoe ia silafia e le atunuu mai faamatalaga soona lafo, ae o tala soona lafo ma tala le sao e ono molia ai. Talu, ua molimauina le faaaoga o le Facebook e momoli ai lagona ma aafia ai le va nonofo o tagata i nuu ma faiganuu. O lea faamoemoe ua faailoa ai le lagolago a leoleo e ala i se moligafua i le vaiaso nei mo le puipuia mai lava i faiga faasolitulafono o lo o agia ai i luga o fesootaiga televavave ma le ao ona malamalama le atunuu i soligatulafono e mafua i faamatalaga ua faatupulaia faaaoga ai social media e osofaia ai le isi tagata. I se tala toe tulilua o suesuega o aafiaga o lenā fanua e aofia ai le mafuaaga o le paulia i luga o le aau i Salelologa lea e ala mai nei, o lo o mamau lava taula o noanoa ai le pito i luga matua aua ne i toe see ese ma le vaega o le gataifale o lo o taula mai ai. O le vaiaso nei na lipotia le lagolagoina e le Taitai o le HRPP, Tuilaepa Sailele Malielegaoi o le faaiuga a le Kapeneta e faia se suesuega i le paulia o le vaanafanua. Na mafua ona alu le vaa i Savaii ina ua mapuna ae le teena e Salelologa o le savali a le HRPP na alu i le motu tele ma faasa ai le auala e Salelologa. Saunoa le Afioga i le Palemia, vagana ua toe avatu le vaa i Ausetalia mo nisi vaega o le suesuega o faia ona faatoa iloa lea o se atoaga o le mea na tupu. Ua toe maua uma faiga a le Matagaluega o Galuega Tetele lea na masalomia na osofaia. Ae ui ua toe maua, ae o lo o faia pea suesuega i le mafuaaga o le mou. Ua toe maua, ae o le tala lelei o lo o tumau lava faamaumauga aemaise o faila na sailia. E le o iloa se umi o ia suesuega. Ma tala faaiu e maualuga le lagolago a Taitai o le Malo ua amata ai ona molimauina nei e avatu i pisinisi mo le aufai faleaiga laiti pei o le maketi i Fugalei. O le aso na tatala ai le anapogi o le faigāaiga o le aoauli a le Afioga i le Palemia, Fiame Naomi Mataafa, ma se vaega o ana Minisita e aofia ai le Minisita o Faatoaga Laaulialemalietoa Leuatea, Minisita o Galuega Tetele Oloafoa Fiti Vaai, Minisita o Laueleele a Samoa Faumuina Wayne Fong, ma latou faiaiga faatasi ai i le aoauli ma le atunuu na i ai i lena taimi i le maketi. Saunoa Laauli, le masani ai lava. O le isi lea faleaiga e maua le tausami i le $5, sapasui pipi ma le fai po o le alaisa, maukeni mamoe, Isalaelu mamoe, e maua foi le tausami i le $3, ae o le isi foi lena mafuaaga o le o i ai o latou e tausasami ai ma avatu a latou sea o limu na avatu i le maketi autafa ma latou faiaiga ai ma i latou na i ai. Saunoa foi le Minisita o Faatoaga e i ai le faamoemoe o ai lava e avanoa e o atu e faatau oloa a lena foi vaega fai faleaiga. O Auata Moana mai Samoa i lenei itula manuia toega o lenei aso. Faatalofa atu Auata Moana. And it keeps right on to hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Al Rupio's Tuna Market i totonu o le aai o Long Beach. O loo mau ai o le taumafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, apa palusami, ofu palusami, moa tunu ma siusiu pipi, sapasui, sosesi, povi masima, talo ma fa'i. E faamalieina lou loto pe a e fio atu ma tala atu o aao i le Al Rupius Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach, California 90825. Telefoni 562 247 1988. Every minute of the day, every hour you're Omi omi te tonu lau o luau Vai le pepe se nei mai mau Afifi malu o le tama Vai le lau ulu nei matalatala Le lau fai whapito i te tonu Vai i masae pape o se pomu Le la mai loa o le tama se whaala i te Ngā pese ange so le ngā le o Sofia ai le me maua. Talofa e. Ia o le alo manatu lenei taimi. E, ka ke koe manatua ia ia aso foi o ka fai faapusa i Samoa. E moni. I taimi o le ia aemaise lava le tama lea, ia o le matou aiga e 100 lava popo e fai ai le Oi, ulu palusami. Ia o lea ua tatou i nei atunuu. Ia. Ioe, e pau, e ke tau silafia se fale mo i. O lena foi la tau valaau atu ia oe, pe te silafia le fale lea o le Al Rupa Juniors Market, le i luga o Long Beach, ma le 52. E maua uma ai mea ia. E maua uma i ina se te alu atu ua uma ona sound le Al Rupio's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90805. O lo o maua ai o taga talo Samoa, tago talo Fiti, pusa mamoe, pusa fai, taga raisa, ma taga luau. E faamalieina lou finagalo ma lou loto pe a e afio atu ma tala atu aao i le Al Rupio's Junior Market i le aai o Long Beach pe valaau i le telefoni o le 562 247 1988. Al Rupio's Junior Market. Ioe, faapena foi e le gata o meaai, mea taumafa, o le meaai, o le mea tausami vela, io, mata, a faapena foi ona maua ai, ioe, ona i ai i totonu le tautua ma le auaunaga a le Western Union, ia ma le Riaz Money Transfer mo i tatou uma e fiafia e lafo tupe i Samoa, Niu Sila, Ausetalia, po o fea lava o lo o i ai o tatou aiga tau aiga, ia o lo o maua ai foi i totonu i le tautua lava lea a le Al Rupias Junior Market, ia le auaunaga a le Western Union, ia ma le vaega a le Riaz Money Transfer, ia faateleina ai pea le tatou vaegatupe o lo o i Samoa o lo o ola ai le tatou atunuu. Ma e le mafai ona faaseseina le tala na a saili i alagatupe a Samoa, ioe, o loans, o grants, ia o le au totogi lafoga, ioe, ia ua leai se tourism, a o si a tatou menti la e, ioe, lo tatou sao lena mo Samoa, o le a? Remittance. A e tilotilo la i alagatupe ia ou te faasino atu ai o ou tamatamailima ia, ioe, tatou tilotilo i ai, loans, tatou loans, tatou o i mo le mea o grants, grants, i tatou agai i le mea o le a, o a isi alagatupe o le au tax, au taxpayer, le au totogi lafoga, ia o le, ioe, ia ma isi alagatupe na, ia i ai la i totonu ma lou sao Samoa, tatou ia i fafo, lena, mitamita la tatou i fafo, lea e i ai si a tatou vaega i totonu o le a, ua matua mate lava le a foi, ia le tourism. Matua leai lava se tourism latou ia, leai se tupe maua ai Samoa, savali le 2 tausaga. Na e toe turisi ai lava tatou tagata i Samoa. Ioe, toe faaaoga e tatou tagata hotels mea faapena. A o le tupe la e ola ai Samoa, o si au foai lea, lea la na ou fai atu le tupe lea Samoa, o le a, alu ane i le Western Union pe 50 pe 100 tala, tele lou sao. E le gata o lou sao mo lou aiga, o lou sao foi lena mo le atunuu atoa. Ioe, pei ona ou fai atu, tele lafoa le tupe i lou aiga na avatu lea teuteu o le tou aiga e le faaaogaina. O le taimi lava e o ai i le faleoloa, o le taimi foi lena e pay tax ai. Ioe, o fea e alu i ai le tax? E fai ai pili a le tatou atunuu. E fesoasoani tele i le economy o Samoa. Toe pei e faaleiloga le aumaia e le, ioe, o le tulai mai o le Malo fou i le taimi nei, o le tulai mai latou te acknowledge ina ia le sao o oe Samoa i so o se tafa o lenei kelope pe afai o lafo so tatou sao i Samoa. Pei o lea e complain mai nisi e faalelagona tatou tala fou, ia se i fai atu foi i le tatou fai news mai Samoa po o le a le mea ua tupu. Ioe, ae pei e faapena, ioe, e pei e faapena Samoa le tala lea na aumai nei. Lea la ua manino mai le mea ua tupu, e leai se isi na tulia e le Malo fou. Lea ua manino, leai ma se isi na tulia. Na faamalolo le tumau le isi toalua, o le tamaitai sa i le vaega o tina ma tamaitai, ua uma lana konekarate, uma foi le taimi na extend ai e le Malo sa nonofo mai, ia lea la ua uma le extension, uma lea la ua faasalalau le avanoa, ae toe ave i ai ma le avanoa e toe reapply ai. Ae vaai ese le fea, e le i tulia la, ae ona o le mea ua uma ona faataatia mai le Malo tuai, lea lava e sosolo ai. Le isi toalua, lea la ua aumai le atalii, ioe, lea sa tele ina tatou talanoa ai. Pei o le issue lea e tele ina tatou talanoa ai, ioe. Lea la ua faamanino mai, leai na ave le option, na ave options ia, ioe, na ave i ai po o le a le mea e finagalo ai. O lea la ua aumai, manaia le option lea ua take, o le a? Totogi atoa le contract la e totoe, le mea o lana konekarate la e totoe, ia lea la ua ave lana resignation, a lea ua ave lana faamavaega. Fair enough. A o le a lava la le mea lea soona fafatu ai tala ma pei e, a, e tatau ona malamalama. Ia o lau galuega foi la lea e fai atu Samoa, e faamalamalama atili, ioe, le mea lea, e le i tulia e le vaega fou, e le faigamalo se tagata e toatasi. Sosolo lava i luga o le laina, ioe, manino lelei, ioe, e le o i ai se isi ua faapea atu ia le vaega tapena loa mea malolo. Leai se faatonuga faapena ua faia, leai se, e le faapea ua terminate se tagata, leai. Sese le upu lena na aumai ananafi, ioe, sese uma atu ai ma tagata ananafi, ioe, ia le tatou aumaia o le a tau o ina tele mea sese ae laiti mea sao o tatou, sole, a, se i amio faalelei ia sole tatou vaega tele. Ioe, lea la ua faatoa manino i le aso, ioe, na ave i ai e le vaega, ioe, e le Malo ia faitalia, na ave faitalia ia po o le a le mea na te take ina, ioe, a o lea la ua ave lana tusi faamavae, ia o le mea lelei lena. A foi lea na tatou talanoa i le mea o le a, sili atu le resign nai lo le a, e le o, e leai la se termination o i ai, a, e le o i ai le upu na o le terminate, a o la e ave i ai le upu o le a, o le resign. Fair enough. Sorry. A o lea lava, a o lea e mafua mai fea? O press release a le vaega ia a le HRPP lava, o latou lava lea o lo o faatupu le vevesi, ioe, ma faasalalau tala le moni. Se ou te ofo sole i nei ituaiga faiga faapenei. Ia manatua foi lea na tatou talanoa i le natura o mea, a. Ia vaai la i ai, lea ua manino lelei lava sole, e tele lava nai a tatou fasafasaga o lea ua matua sao lelei, a. Faafetai ioe i lau susuga i le alii faifeau Apelu, faafetai le feiloai mai, taimi foi le mafuta mai i lenei vaega o le tatou polokalame. Ona sau sau lea o lau faalogologo, tasi lena mea ou te talitonu ai, e le tatau ai i le tatou, i le na fai ma Palemia o le tatou atunuu, e le tatau ona toe lagona le ituaiga mea lea o le tele o le soona saunoa. Leaga la e sau ai ma upu ia, ua alu alu le mea, le gata e fai mai o le Ao o le Malo o le ioimata lena o le Faavae o Samoa. Tasi le mea sese, e le o se ioimata lena o le Ao o le Malo o le Faavae o Samoa, o le Ao o le Malo. Ioe, tasi le mea sese. Alu alu ai lava, sau ai ma le isi mea sese. O le a le isi mea sese? E talanoa, out of the blue, ke ua talanoa i nei mea o same sex marriage. E se taimi nei e talanoa i ia mea, te iloa oe, na fai le press conference a le au tusitala mai foi, ma si Palemia. Ua taino ino lava tulou, le tamaitai tusitala lea na fai lana fesili agai i le same sex marriage po o le a se finagalo i ai. Se le obvious, very obvious ioe, ia ia ituaiga tagata ma latou. Ia, uma na fesili ioe, ia Tuilaepa i le, uma na talanoa mai o le ao, o le ioimata o le faavae o le Malo o Samoa, o le ao o le Malo, ae toe oso mai ma lana fesili lea i le same sex marriage. Te iloa, a faavasega le tagata fai mafaufau, o fea o i la te ia ua oso matutu mai i le mea, o lea e tau tapena le Tala o le Tupe. O lea e tele isi mau mea ioe, e alu i ai le mafaufau o le tamaitai Palemia ma lana Kapeneta, e le i taitai lava ona oo mai i ia mea, e le o ni priorities ia. Ioe. Ae o le a te i lava ua oso faafuasei i i le lote fua o le a? Ae mafua mai i se a? E mafua lava i le faatautee. E mafua lava i le faatautee, e faatautee ia te ai. E le i malie ea le finagalo o lea ua see le vaa o le faigamalo. Tapena latou, a na o au o latou, tapena lelei a latou faiga palota. Tapena lelei, ioe, faiga palota ma aua le toe faailoa mai o latou. Ioe, a foi na ou fai atu lava lau tala i le isi po o le lua po o le vaiaso ea lea na tea nei, po o le isi fai atu i le vaega foi ma le la polokalame lea na la talanoa mai ai, o le la galuega o laua e faia le galuega, ioe, le Itu Agai. A lea na fai atu sao lava le tatou polokalame, o a lua paupau e omai e te lua agaia? E leai, e le i i ai se Itu Agai a tatou. Ia vaai lea ua sao lava le tala. Ioe. E leai ma se mea, o le a te i lava ua tatou omai taulagi, ioe, taulagi le mea o le, a. Faafetai Faleogo, ave ai ma ou matua. O le a te i lava ua tatou omai ave e a foi, e taulagi lea mea. Aisea? O le a le mea o le tatou omai e taulagi o tatou le Itu Agai, a o lea e manino lea e toe fai a latou faiga palota. Tafio la e Samoa, ae te i ua usu le fono, ou te le iloa po o afea e usu ai le fono, afai e iloa e se isi o tatou, faailoa mai faamolemole. Ou te le iloa po o afea e toe usu ai. Pau le mea o lea ou te tau malamalama o le masina fou, pe a, pe sao, ne i sese atu lau... Afai la o le masina fou, pe a tusa ai mo au lava ia, ou te le o talanoa atu ia te oe, pe a tusa ai ma lau foi panupanu atu i le a foi, i le taiala o Samoa ma lana ma ana fono faavae, ma ana Tulafono Faavae, ioe, e tatau ona toe foi. I lau lea faitau, i lau lea faitau i le mea lea ma te faafesagai. Ioe, e tatau ona toe foi le toa-21 e fai le faiga palota. Tailo ia oe ma sau tala, Ailoga o e faitau, aua te faalogologo, fai ma faitau le mea, ona e malamalama, tatou taufai malamalama lelei ai laia. Ioe, fai ma tatou faitau i ai e maua ai foi se malamalamaaga mo i tatou uma lava. O lau la lea faitau na o au, ou te le o fai atu a mea o ou faitauina lou finagalo ma lou, leai, o lau lea faitau, e toe foi le auvaega ia. E tatau ona toe o uma, aisea, ua latou le usitaia le 45 aso. Ioe. Ua tatau ona toe foi, o lau lea, aua te, aua le, aua le blame ina, leaga o lea ou te faitau, e te le o faitau, e le tatau foi la ona e take ina lau upu. Alu e faitau, ona e malamalama ai foi lea o oe latou. Ioe, alu lava oe e faitau lelei, ona e malamalama, ae aua te faalogologo mai i sau upu, ina ne i te i ua ou taitaiseseina oe. Ina ne i te i ua ou taitaiseseina oe. Ioe, ae alu lelei lava oe, fai sau lava sailiga, ia ona fai foi lea o lou finagalo. O le taimi o le, o le tatou, o le taimi o faiga mafaufauga. Ioe, ae fai mafaufauga la tatou, a ia i ai ma se mea e back up ai le mafaufauga o taua. Ae le na o le fai mafaufauga, ae le faitaua se tusi. Ioe, ona tatou fesetai ai lea i luga o aupā, ma tau ai pusi i luga o le aupā, ma le maua ai se tonu lelei o tatou, ioe, ma faitauina ai loa ma tatou. Ae lelei ma fai se homework, fai ma fai se faitau o mea ia, ona fai ai lea o lau faaiuga. Ae aua ne i te i la ua, ioe, sese atu sau tala i se isi e faapea, a le mea e leai na toe na faatau e faapea, fai mai foi le alii lea i Amerika, fai mai foi tagata lea o Tuilaepa faafetai Su'a, o lea e toe foi. Ia aua la, na taua atu ai lea ma lou igoa, talu ai lou le alu o e faitau le mea. A, se o e fai, taufai o uma e fai a tatou homeworks. Ia na aoao mai lea, ae aua te faalogologo mai ia te au, ina ne i te i, o lea ou te fai atu, o lau lea faitau, ou te le o fai atu ua mautinoa mai Samoa, ae o lau fai atu, faitau e oe ona e iloa ai laia lea le sao o le mea. Ioe. Ae te aua ne i e faitauina sese lau talanoa atu, ne i e faapea loa fai mai foi le polokalame a le alii lea i Amerika o le a ma le a. Ioe, fai sau homework. Samoa, fai sau homework. Saili i lea ua i luga uma o le internet, na faalogo atu, vaai po ua update mea na i luga o le internet, ia ona tago loa lea e download ma fai mai ai sau sailiga. Ioe, na tatou talanoa lea i nei mea, a ua malamalama lelei. Ae aua tatou te talanoa pogisa, ioe, e te ua alu tauaso ai se isi i nei mea. Ua ou talanoa la i le same sex marriage. Ou te le iloa pe te ioeina lau tala. Ae malamalama uma lava, a, e malamalama uma lava tatou i mafuaaga e ala ai ona talote mai faapea e le auvaega ia le ituaiga mea lea. A. E tatou te malamalama uma lava i le mafuaaga ua ala ai ona talote mai faapea mea, ia le mea lea. Leai lava ma se isi o tatou e le o malamalama ai, ae te iloa, e ese le atamai o le tatou Palemia. E le alo lana tali i le tamaitai lea na fai atu lana fesili, na tali sao lava i ai. E lana fai mai, o le mea lava ua fai mai le Tulafono, ia, tatou o ai i le mea la e fai mai le Tulafono. A fai mai lava la o le Tulafono a tatou e le sa le mea lena i Samoa, e le, vai ese le manino. Malamalama lelei. A o lea o le a tatou oso, o lea e tau tapena le Tala o le Tupe a le tatou atunuu, ave ni fesili, ma ave i ai ni fesili, ioe, i mea ia ua faamalolo ai nisi o ulu o Matagaluega, ae o le a oso out of the blue te ua oso mai le fesili faapea, ioe, se i, ia, lena, pei o le faapena le talitonuga Samoa, ia, mo le faalauteleina o le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Afai tatou ia ua pei ua misi alofa i le faamavae a le, o le alo o le sa fai ma Palemia o le tatou atunuu, afai ua outou misi alofa i ai, ia lena, lafo se tupe a si tama. Ioe. A ia outou iloa, na mea na na alai ona tatou talanoa i le mea o le a, o le natura o mea. A o tatou oo foi la i le, pe a tatou toe o i le, pe a talanoa mai le natura ia te oe, pe afai e talanoa le natura o mea ia Fiame, e le make sense le nofo ai o le atalii, ioe, o le taitai o le Itu Agai, ae nofo mai o i le Malo. Ioe, e le taitai talafeagai. Afai e faataga le natura o mea e talanoa mai ia tatou, ia o lena. A na faapea o Niu Sila, Ausetalia po o Amerika lea e tulai mai ma faapea, e alu atu lava le Peresetene faamalolo loa i le aso muamua e faamalolo ai le tagata lea. Moni lava le tala. So e tatau la ona tatou vaavaai i le talanoa mai o le natura. A faapea o le natura o mea, e le talafeagai le nofo o le atalii o Tuilaepa i i, ioe, ma se Minisita fou o Tupe. Aisea? E le fealofani a la faaiuga e fai. Ma e tasi lava le mafaufauga o le Minisita o Tupe, o le sipai le mea lea ma te faafesagai i aso uma. O le sipai le mea lea o le a ma faafesagai i aso uma. O le a la le mafaufauga, o le a la le talanoa mai a le natura ia tatou i mea ia? E sese pe sao? Seivagana le tagata ua out of mind, out of sight, e na te le taliaina le ituaiga mea lea ou te talanoa atu ai ia te oe. So po o ai lava le tagata e faamalolo, o lea ua maua mai le tala, e leai se isi ua faamalolo. So far, e leai se isi ua faamalolo pe tuli. Ioe, e leai se isi ua tulia. Ioe, e leai, na o le tagata ua suspend, ae e i ai le faamoemoe o nei ea lana faamoemoe e toe maua atu ai se tali. Ioe, e le i tulia le tamaitai i le isi tamaitai, ua uma lana konekarate. A le toe ave i i le avanoa e toe reapply, e ese le fea, ae le i tulia. A o le mea lea e o le aualii ia ma talai, ioe, ua tutuli, ua amata ona fai le galuega tutuli a le Malo fou o Fiame ma le latou vaega. Ioe, mea lena e taua ai Samoa ona o tatou, ioe, e aoao totoa i le mea lea. Na o au o le vaega lea HRPP, taumafai e vaai po o fea le mea lea e i ai le mai o le latou vaega, ae aveese. Afai o le taitai, saili se latou taitai fou. Ou te alofa i le HRPP leaga o le mea na ou i ai. E le mafai ona ta fai atu e foi e aveese. Leai. Afai e fia tumau pea le HRPP, saili se latou taitai fou. Saili se latou taitai fou. A sau foi lena taitai e tumau pea lona faiga pei lava o le tumau o le mea lea i Tuilaepa, e sili ai la ona, ioe, i lo lana malolo le HRPP, sue se taitai fou e ese lona mafaufau, ioe, e ese lona mindset ua tuai, ua tuai ia ideas ma metotia, ioe. Saili se tagata e fou lona mafaufau ina ia olaola pea le HRPP. Vaai, e ese le sao o le tatou polokalame. E le o fai atu le tatou polokalame e faaleaogaina le, e tumau pea le faaaogaina o le HRPP, ae saili se taitai, se taitai lelei ma ona mea, ioe, latou te, aua e sau loa le ituaiga taitai o le ituaiga mindset lava lea e pei e i ai Tuilaepa. So mai le au, e tu mai lava se isi Vaega Faaupufai ave i ai le Malo, ae le toe tulai mai le HRPP. Ioe, o nai faasafasaga lea a le tatou polokalame. So lea e alolofa le tatou polokalame i le HRPP. Aua tou te le o fai atu e leai, a lea fai atu, o e sue se tou taitai, taitai agavaa ma se taitai lelei, ioe, e fou ni ona mafaufauga, e fou e alofa i le atunuu. Pau lena o le taitai e mafai ona toe tulai mai, ae a faapea o le ituaiga taitai lava lea, o le ituaiga mindset lava lea, o le ituaiga... Ia lena ua fai atu le tala, so mai le auso e uma lava e oo mai le faavavau, faavavau lava amene, e le toe tulai mai le HRPP. Pe a tumau pea le ituaiga gagana lea, ma le ituaiga mafaufauga lea, o le ituaiga mindset lea, e le toe tulai mai. Ioe. E tulai mai lava se isi faiga fou, se isi vaega faaupufai fou, atonu e masee sesee atu i ina se faigamalo, ae le toe tulai mai le HRPP pe afai e tumau pea Tuilaepa e fai ma taitai, pe tulai mai foi se isi e tutusa lelei mafaufauga ma Tuilaepa. Ua tuai, getting old, ituaiga idea ia. Fai ni mafaufauga fou. Ioe, mafaufauga fou la lea e omai ma le vaega lea. Mafaufauga fou la lea e omai, aisea le mea e fai atu ai e fou? Leaga e faavae i le Atua a latou faaiuga. E faalagolago i le Atua a latou faaiuga fai. Ioe. O le mea foi lena e ala ai ona avatu pea faafautuaga i le vaega lea, aua ne i mitamita se isi. Aua ne i mitamita e afua mai ai le Tamaitai Palemia e taua i le faipule. Aua, aua lava ne i i ai se isi o outou e mitamita ma faapea ane, o si a matou lava, o si o matou iloa ma so matou poto, o so matou leai, e le o outou na afua ai. E le o outou na afua ai ona outou tulai mai e fai outou ma taitai o Samoa. Ia outou nonofo pea ma le mea lea, ioe, le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e le o outou ma e fai atu pea ma fai atu pea, ma pese atu pea le tatou polokalame, e le o outou na faia le mea lea mo Samoa. E le o outou malilie mai outou finagalo, e le o outou. O ai na faia? O le Faavae o Samoa. O le a le Faavae o Samoa? O le Atua Tolutasi Paia. O le Agaga o le Atua na tapenaina, le gata ia te outou a o loto o le atunuu. Ioe, na liliu ma filifilia outou e fai ma taitai o Samoa. So o le mea lena, o le mea lena o le a o le HRPP, matou te le feita ia outou. Leai. Ou te le tautala e aafia ai le toatele, na o au lava e fai atu lau tala e uiga ia te au lava. Me, myself and I. The only reason why I changed, because ou te le i manao, na ou le fiafia, ioe, i le vairusi na pisia ai taitai o le tatou Malo. O i ina na ou amata ai na sui lou mafaufau ma ou alu ese loa ma le HRPP, ina ua aafia le mafaufau o le na fai ma taitai o Samoa i le virus. E afua mai fea le virus? E afua mai i mafaufauga faakomunisi. O i ina na sui ai au. Ou te le iloa ia te oe pe na e sui i se isi aua ou te fai atu, o le road show lea na fai i Samoa, e le i toatele ni tagata na liliu ai i ina. But I bet you, o le majority o tagata ia na liliu ona o le virus lea ou te talanoa atu ai ia te oe. O le vairusi lena na aafia ai le soifua o taitai o le Malo i lea vaitaimi, na afua ai loa, a fesili o le a le vairusi, na ua outou iloa. Fia pule mafaufauga, e talanoa mai e fia pule, e pupula mai e fia pule, so o se mea e fai mai e fia pule. O le gagana e fia pule. O i ina na ou liliu ai na o au. Ou te le faitauina oe pe aisea na e liliu ai. Ioe. Ae a fesili o fea e alu atu ai le virus? Communism. Ioe, e alu atu i fafo. Leva na poupou mai mea ia, leva na poupou. O lo latou faamoemoe, o mea mulimuli lava e mausali ai le latou galuega poupou, o le Tulafono. O le fausia o Tulafono e faamausalia ai, e faamausali ai le galuega poupou na tapena mai i le 20+ tausaga talu ai. Leva na fai. E le se mea faatoa tapena i le 5 tausaga po o le 10 tausaga talu ai. Faalogo, ave ma lou tama, ioe. Lena, o le mea tonu lava lena o lea ou te fai atu ai. O le mea tonu lava lena o lea ou te fai atu ai. E tusa lava la po o le a sou le fiafia mai, ae e te fiu fekamiai i mea ia. O le mea moni lava lena. Ioe. Te i ua tatou feoti taeao, te i ua ta oti taeao. Ioe. Ae tulai mai mea ia ou te talanoa atu ai ua sao uma i le taimi o muamua. Ia ona outou faapea, sole, sao lava si tamāloa le Amerika, sole. Sao lava le polokalame foi lele, a. Ne i te i ua, pe te i ua oso so tamai i lea vaiaso ta uma atu ai, ta oti atu ai. A ia lelei ona aoaoina, ioe, tatou i mea ia. E lelei ona aoaoina lelei tatou i mea ia. E le o ni mea e faatagata la tatou tilotilo i ai. E le faatagata la tatou tilotilo i mea ia. Ae a? Tatou te tilotilo i ai i le natura o mea o le fuafuaga, ona manino ai lea o i tatou uma. Mai le faafofoga ta se tatou pese, foi mai ia ona faaauau lea o le tatou polokalame. Se mai le faafofoga. maunga pea faafua o ni timuga. O loto le tutusa wala e ona le maua se iuga. O ai e le poe wana upu e se ina dia oe. Mana'o ia le loto ae vaivai lou tino e. Sau sau ia tao, taevaeva nei o. Pe ta te nonofo i le malie o si ou loto. Aua nei e toe masalosalo fuga. E te talitonu pe a ta sosola i maunga. Le vave ao, le tafaoata. I tai ua moe i lou mata. Pe a faasolo ua pei o se ata o foliga i lou nei agaga. Leai se mea ou te mafaia na o le iuga o lou fai o lenei tala e matautia po o le oti o te talia. Sa o tamilomilo ia o aoga ma lou loto ua tumu i le alofa. Fia vaai ia oe faailoa o loo faamuli mai Samoa. Lau pele ua e polepole vale, ua e tu i le uta le vale, ua e le onosai mai faapalepale o sou tofita mai le lagi aue ia e afai ua e musu ia te au. A o fea foi au tala manai au upu faamafanafana. O lenei ua osia, a o lenei ua lepetia. Talofa e lou au sa mafamau. Ia lau pele, ia lau pele. Ia, pesepesega matagofie na sa mo outou faafofoga mai ai. Ia, o le siufofoga matagofie o le alii o Richard Parker. Ia, e manatu o lea ua tatou agai mai e le o toe mamao le taimi o le tatou polokalame. Ae faaiu atu faapea lau polokalame i le mataupu o le vaalele ma le vaa, le vaa foi lea a tatou, lea na sau nei i tatou news nei pe faaletalia tele e le taitai o le HRPP suesuega ua faia pe aisea ua mafua ai, ioe, ona le paulia o le vaa, le vaa foi lea le 30 miliona taxpayer a le tatou atunuu o lo o nonofo i Ausetalia. Ioe, toe faamalo atu le tatou polokalame ia i tatou uma lava i Ausetalia, o le vaa lena a outou, ioe, outou o lo o lafo maa i le lafoga po o le tax a le atunuu o Ausetalia, o lo outou sao lena, 30 miliona, ioe, o lo o i ai i totonu a outou lafoga. Ioe, tele lo outou sao i le 30 miliona a le tatou atunuu na fai meaalofa atu, ia lena ua opeopea i le vasaloloa, ioe, maimau lena tupe tele. E le o talia, pe faaleotalia la i suesuega e fai, aisea na alu ai le vaa i Savaii. Tasi lena mea e le o, ioe, pe a oo lava ina tatou oo i le saili le loloto o nei mea, ma mea ua mafua ai ona, ioe, mafua mai le mea lea o le a? O le losilosi vale o le mafaufau o le tagata. Le toafilemu le mafaufau o le tagata, ioe, se i faiaina ia faatamalii. Aua nei, o le mea lava lea o le saili, saili ia se i vaai la o le mafuaaga lea, o le a le mafuaaga o le alu o le vaa lea i Savaii? Ia, o le mea lea, o le o ai o leoleo e a, e fesoasoani i leoleo i Savaii, aua la le mea lea. Iloa lelei lava, e i ai tulaga ogaoga e tulai mai i Savaii. Aisea? Lea ua iloa lelei lava e faasa taofi mai Savaii, alaalafaga i Savaii taofi mai, aua le o atu. Ae alu atu ai ma lenei $30 miliona, alu atu lava mau i luga o amo. Fesili, o le a pe a saili lava i le mafuaaga, ia o fea le mafuaaga o lea mea? O lea la pei e faaaletalia tele e si vaega lea, ioe, suesuega e agai i uma la le vaa o le sami, ia o lea foi la e tulai mai le vaalele o le tatou atunuu. Lea e finau mai ia le taitai o le vaega lea, sole, e ave e se tulaga saoloto foi lele e ave privatize lea e aumai i luga i i e le susuga i le faifeau, le taua lena o lena foi mea. Le finau e finau mai, ioe, e le o manatu le vaega i le mea o le sese, le timing. Lea e finau mai ia Fiame ma latou, o le tala a Fiame, i latou, le Komiti lea na tofia e le Malo talu ai, o latou pei e faauluulu i ai le talanoaina o le vaalele lea. Lea la ua toe fautua le Komiti e le talafeagai, lea la e faatalitali i ai le vaega fou, a o lea e finau pea Tuilaepa e manao e privatize le kamupani e avatu, ia ma shareholders latou te vaaia le mea. Ia ae o lona uiga e foliga mai e i ai, lea e faapea mai le alii o Ape, le susuga i le faafeagaiga, matautia le mea lea e foliga mai, ioe, na mafaufau i ai Tuilaepa i le Samoa Airways. O lea fai mai le Minisita o le contract e le mafai ona access, ioe, i ai le Kapeneta. O lona uiga, o lea na taumafai Tuilaepa e privatize ae faatupe e le Malo, ioe, a o ni shareholders o i latou te vaai, pei o le kamupani lea faapea na fai i eleele, kamupani lea na fai i eleele, mea le kamupani lea na fai i eleele o le atunuu. Ia se i faautala. Ia, o lea e malamalama lo tatou atunuu. Manatua o tatou uma e faalogologo i tala, faitau i mea uma nei. Ia, o le popolega lea. E pau le mea o le popolega o le tatou, o le finau pea o le auvaega ia i le vaalele i pe aisea le mea ua le faaauauina ai. Ae ese le atamamai o le mafaufau. Se taimi lelei lenei o se feoai o ni tagata. O se taimi lelei, ia po o le a lea ua aumai lava, o le vaalele lea a tatou ma le kamupani, na o aitalafu lava lea o lo o ola i le taimi lenei. O se poloketi e tatau ona faaauauina, o le a so outou finagalo Samoa, o se mea e talafeagai pe tou te lagolagoina le mea lea ua aumai e le Palemia Tamaitai. Ioe, se i ai se taimi, e le o le taimi tonu lenei o le vaega lea o le vaalele. Ioe. O le a la so outou finagalo i le mea lea? O talafeagai le faamoemoe o le Minisita feagai ma vaalele, ioe, ma o i latou tonu ia o lo o feagai, o lo latou manatu e tatau ona toe faataoto, faataatia le polokalame o le vaalele seia i ai se taimi. Atonu e fai lava, ae le o le taimi lenei, se i tau itiitia. Ou te le galo ia te au le tausaga lea na tea nei na ma talanoa ai ma le sa pulea le vaalele a Samoa, ioe, le Afioga ia Fauoo Fatu, ioe, Tielu, o ia lena na ia pulea. Na ou fesili sao ai, e tau sao mai lava ua galo ia te au le aitalafu o lo o i ai, ioe, aitalafu, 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 leai ma se tupe mama a le kamupani vaalele. Ia na ou fesili atu foi lea i le foi sa pulea i le 10 tausaga, a o le a lava le mea e naunau ai Samoa, ae fai mai tala faamama'i, e pau lava e taumafai e pay tatou o Fiti, e i ai le kamupani vaalele a Fiti ma tautaua ai tatou i le Pasefika e i ai le tatou kamupani vaalele. A o le mea o le soifua i aitalafu ia, ia lena. E le aoga foi la Samoa ona tatou talanoa i isi Palemia i tua atu, ae sili atu ona tigaina le tatou atunuu i aitalafu o lo o saofai ai le tatou, ioe. Tasi lena mea ou te le o iloa, se i o tatou talitalia, tatou tatalo i le Tala o le Tupe muamua, po o le a se faamatala mai a le Minisita o Tupe ia ma le Malo fou, po o le a se tatou, tatou talotalo ia i se Tala o se Tupe, ioe, e mafai ona avatu ai tatou mo le isi 5 tausaga, ia ma tulaga mai ai tatou i se tulaga lelei i aitalafu, ia e pei ona aafia ai lo tatou atunuu i le taimi lenei. Ioe, ia, pei o lena Samoa. Ioe, toatele lava i latou o lo o faasalavei, ia pau lava le mea o lo o popole leaga e i ai faifeau ia tatou te, ioe, taimi lea tatou te, o lo o popolega lena. A o le mea lava ia, e tuu saoloto lava le tagata ia e fai lana palauvale, ia ae leaga e i ai nai faifeau ia tatou te e i luga i le taimi faatasi ma tatou, e mataga le gagana lea ia mo i latou. Ae leai se mea o i ai, tuu ai pea latou e ou, e ou ou lava, ia moe filemu. Aua o le galuega a tatou e fai i ai, susulu i ai le malamalama o le masina. Fai tatou ma masina, susulu i ai le malamalama, ia e malamalama malamalama mata o le taifau, ia ma moe filemu ai. Ia, e... Tilotilo atu i le mea lea. Se i taumafai atu le tatou masini lea. O lea ua lata ina uma lau polokalame. O le vaega mulimuli lava lea o lau polokalame ou te masani lava ona ou faauma atu ai Samoa. O a vesiga o lo o vevesi mai ai le tatou atunuu i Samoa, pau lava o lea mau le toovae. Aemaise lava tatou ia e fai atu i fafo, ina ne i fai so tatou va o tatou nei e nonofo i fafo ma tatou uso o matua, o tuafafine ma tuagane ma uso uma o lo o nonofo i Samoa. O le mea taua, ia aua ne i ai se vasaga e tulai mai i mea o lo o tulai mai i Samoa. E ala ona ou leoleoa i lau polokalame i le tele o taimi, ou te le, e i ai le naunautaiga e tatau ona malamalama ma faamalamalama. A le uiga lea o lau polokalame, e le faapea ua tatou taumafai e titina ma titina mate ia aua ne i toe ola, leai. O le faamoemoe o le tatou polokalame, e toe tulai mai se taitai e le toe i ai ituaiga mafaufauga ia. O mafaufauga ia na pau ai le HRPP. A na le faapea e le a foi, e leai ituaiga mafaufauga ia, o le a le mafaufauga? E fia pule. A talanoa mai, a fai mai e manao e tasi loa le mea e fai, fai. O le ituaiga, lea la e toe gagana ai lava ia i le taimi lenei. Ioe. O le a ea le upu na ia toe gagana ai analeila i lana polokalame na ou faalogologo ai analeila? O le a le gagana, le upu, le a le upu na ia faaaogaina? Sole. Ae a talanoa mai i le taimi lenei, e toe talanoa lava ia ia te ia. O mea uma e toe talanoa mai ai, e talanoa sao mai lava ia te ia. Ioe. Le afuaga na pau ai le HRPP, ona o le ituaiga mafaufauga lea. O le a le mafaufauga? E fia pule. E faaiu atu faapena lau polokalame o lenei afiafi Samoa. Aua, aua ne i oo le tatou Malo fou i le taimi nei i se ituaiga tulaga faapea. Aua ne i oo tatou i se tulaga fia pule. O i ina tonu lava lea ua afaina ai le HRPP. A o le HRPP lava ia mai lona amataga, o se Vaega Faaupufai sili foi ona lelei. A ua ala ona aafia ona o le vailusi lea. E fia pule ia lona taitaiga. Faafetai tele Apelu, ia pei o lea ua faailoa mai e le susuga i le faafeagaiga, faitau ane, ia o lea na faailoa mai pei ma o Olo lea e Minisita tonu ai lava Olo i le vaega lea o le vaalele. Ia lea ua faailoa mai. Ioe, ia ma tatou, lea na tatou amata mai le amataga Apelu i le mea lena, sao, sao. e lelei ona tatou te tilotilo atoatoa i nei mea, ia ma le computer system a le tatou atunuu ua tatau ona outou saili mai i fafo. Aua le toe faamoemoe ia Saina e lotea le system a le tatou atunuu i mea tau computers. E tatou saili mai i Australia, New Zealand, ia ma le atunuu nei o Amerika, ona o le mea ia tau technology, ia e pei o i nei. Ioe. E oo lava i a outou telefoni, o a mea na tou te feoai ma outou i le taimi nei, e oo lava ia outou nei Niu Sila ma Australia, o Saina, Amerika, ma le lalolagi atoa. O le galuega lena a le vaa lea, le vateatea a Amerika e tau o le Endeavour. O le galuega lena a le Endeavour na tou te sapi ai i le taimi lenei. Ioe. So a fesili la, fesili mai i se kamupani i nei latou te vaaia tatou, le system, computer system a tatou. Ioe, ina ia aua ne i toe satia, aua ne i toe osofaia e ni virus, ia ma ni tagata faapena. E manino lava Samoa, e lelei le mataitu aemaise lava si faigamalo fou o lo o i ai i le taimi nei, e le alo upu, ua lamatia la outou nofoaiga. Lamatia la outou nofoaiga ma e le sese le tala lea o lo o fai atu. So o le mea lena e taua ai le tou tapena i le tou computer system, vaai po o a uma ni mea e mausali ai mo le satia e siama eseese ma i latou. O le atunuu lenei o Saina, e siamupini le atunuu lenei i le mea o le faaleagaina o system faapena. Ioe, e siamupini ai tama ia. Ioe, e lelei ona mataitu e le tatou atunuu. Ma o le tala moni lava lea Samoa, ioe, ua lamatia le Malo fou o lo o i ai i le taimi nei. Ioe, so e tatou tatalo mo i latou, ia e tumau pea Samoa, ia ma le tatou Malo fou. Faaiu e masani lava ona faaiu atu faapea lau polokalame mo oe. Aua ne i ai se mafaufau faasausili, aua ne i ai se mafaufau faamaualuga o se tasi o outou. Not even a one person. E i ai se, ioe, pei lava ona outou gaganaina ai le upu o lalo e saili ai Malo, tatou te savavali foi, o tatou tatou te le iloa se mea. E pepese lava le isi vaega e sili atu lo latou iloa ma lo latou poto, ioe, ia i latou, ae tatou te savavali lava tatou, o tatou o tagata e le iloa se mea. Tatou te o loa faapena, e sili atu mea e tuu e le Atua ia te outou, pe a o tatou o, ioe, o luga e fai ai la tatou galuega. Ioe, manatua na ou talanoa ananafi i le Mataio e 10 a o lona fuaiupu e 16, fai mai le feau, ua uma le galuega tapena, ae fai mai Iesu, omai laia e o, e o i le lalolagi, tou te o outou o mamoe, ioe, tou te savavali i le va o luko feai. Ioe. O le faamalosi mulimuli lena a le tatou polokalame Samoa mo oe, aemaise le tatou faigamalo fou. O savavali tou te iloa, faapenei mai luko e lamu outou. E so o se mea, lea e le i atoa se tou masina a ua amata ona lamu outou e luko. Tou te o i le va o luko feai, tou te savavali ae fai mai le faamalosi a le Tusitala o Mataio, tou te o ia outou atamamai e pei o gata, a ia outou fifilemu e pei o lupe. E pau lava lea o le mea tou te manumaloina ai, ioe, mea o lo o tu, aisea? Leaga na ala ona outou tulai mai, silafia e le Atua o outou o mea faigaluega e laveai ia Samoa. Tou te le laveaia loa la Samoa ae saili le lumanai o le tagata ia ma lona aiga, lea lava e fai atu le tatou polokalame, o se taimi lata mai, e pau sili foi ona pau maulalo i tatou, ma le toe maua se avanoa o i tatou e fai ai ma taitai o Samoa. Pe afai e a? Pe afai e tatou te le iloa ona tatou savavali i upu na tatou tautala ai, ma o tatou iloa ona ui i lalo, ma o tatou iloa ona alolofa ia Samoa. Pau lena o le mea e mausali ai outou, o lo outou faavae, e faavae i le Atua Samoa. Ae le o se ao o se Malo se i mata o lou faavae Samoa. Manatua le tala na tatou amata ai, ua fai mai Tuilaepa, o le ao o le Malo, o le i mata lena o le faavae o oe Samoa. Ae fai atu le tatou polokalame, e leai. Le mea la lena e maua i le nini faatasi o mea ia. Ia, ona faapea atu ai lea ma sa matou tala, tatou toe feiloai i le Aso Sa. Ioe, ia o taeao tatou te feiloai ai ma le susuga i le Alii Aoao Suefuaina Setusuasua i le tatou polokalame masani, ioe, o le saafi a le faioa. Ae ou te talitonu o lau polokalame mulimuli lenei mo oe i lenei vaiaso seia aulia le afiafi o le Aso Sa ma le Aso Lua, pe a pule alofa le Atua e taitai ai lo outou soifua ma so matou ola. Ae mo le taimi nei, ia, ou te faamalulu atu i le tatou aofia ma le au faafogafoga o lenei aso, o ai foi se ua le fiafia ma ua palauvale mai ona o le gagana tuusao ma le gagana e talanoa atu ai i mea o lo o tulai mai i le tatou atunuu, ia faamalulu atu. Ioe, asuasu atu vai malu i puega i lou finagalo. Ioe, ae toe ki mai lau laau, ioe, taeao faaauau pea polokalame a lau siufofoga o le taeao fou. Ioe, vaivai lava la outou auauna, ae faamoemoe i le agaga o le Atua e mafai ai ona o tatou savavali faatasi mo se ai o le tatou atunuu. Ae mo lenei taimi, tatou toe feiloai taeao. Ioe, soifua ma ia manuia Samoa. Tony. Tony. Ave lou ola i aoga, Le Alii e auveau. Ave o aso ua totoe, E via i lau afio. O lou alofa ua naunau, E auauna atu ia te oe, Ia e talia au atoa, Ia fai mo oe e faavavau. Ave.